dhau mus ib tug neeg txim raug kaw mus kom txog 60 lub xyoo. Tam sim no Kav Tsawb nws twb muaj 22 lub xyoo lawm. Yog nws raug kaw 60 lub xyoo mas rov qab raug tso los txog thaum ntawd ces Kav Tsawb twb muaj 82 xyoo lawm. Kav Tsawb lub txim no raug kaw mus tag ib sim. Kav Tsawb nws tau ua rau coob leej ntau tus uas yog cov neeg nws hlub nyob ntawm nws ib sab tau tag sim neej. Tsis hais yuav yog Hooj Ib Fwj uas yog thawj tug ua rau Kav Tsawb tu siab tshaj plaws, ua tim yog Kav Tsawb nws thiaj li tau tuag lawm. Tas ntawd lawm los tseem tshuav cov niam txiv laj mej pej xeem uas khiav lub nroog Toov Seem hla ciam teb mus rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag uas Kav Tsawb coj rov qab los tua rog nyob rau lub nroog Toov Seem ntawd thiab. Ces Kav Tsawb thiaj li xav hais tias cov tib neeg uas nws ua tuag thiab nyob ntawm nws ib sab nws hlub thiab txhawj tshua tuag coob li no xwb txaus lawm. Thaum uas ntxhais huab tais nws twb ntsib txoj kev thaj yeeb lawm ces txaus Kav Tsawb lub siab lawm. Txawm yog hais tias Kav Tsawb yuav raug kaw mus kom tag ib sim los Kav Tsawb yeej txaus siab. Kav Tsawb yog ib tug neeg txim tshwj xeeb, yog li no txawm yog hais tias nws nyob hauv lub nkuaj xwb los nws yeej muaj ob txog xov tooj, ob txog saw tooj uas tej lub khawb tej lub khawb sib txuas zaws luaj nkaus li tus ntiv tes ntawd. Txawm yog yuav muab khi ntxhw los ntxhw yeej nriaj tsis tu. Thiab cov no tsis yog ib co tooj dog dig, tiam sis nws yog ib hom tooj uas ruaj thiab khov tshaj plaws, dawb paug thiab ci nplua xwb ntag, hu ua tooj dawb no. Raug khi dai nyob rau saum qaum tsev los mus daus ob sab los, Kav Tsawb ob sab tes ces tsuas yog hais tias ncav los yuav txog rau cov hlau, cov nqaj hlau xwb, ces ob txoj xov tooj, txoj saw tooj hlua tooj ntawd twb nruj qees lawm. Nws ces tsuas yog hais tias ncav los muab tau tais mov rov qab lawm xwb. Tiam sis tau peb hnub peb hmo los no Kav Tsawb yeej tsis noj ib lub mov tsis haus ib diav dej li. Thaum Kav Tsawb nws hnov dheev hais tias ntxhais huab tais tshwj sim poob rau txoj kev phom sij lawm, vim li no ua rau lub nroog thiab lub vaj loog vaj Hmoob ntawm no ntees diaj. Cov pej xeem sawv daws nyob tsis tus, cov tub rog sawv daws khiav vij voog rau ub rau no, sawv daws los sib txaus sib raws nrhiav ntxhais huab tais. Cov tub rog tshaj li raug sau mus txawm rau qhov mus raws tshawb nrhiav ntxhais huab tais xwb. Kav Tsawb nws yeej xav hais tias tos tuag lawm xwb, tiam sis thaum nws hnov dheev li no, nws paub kiag hauv nruab siab hais tias nws lub luag hauj lwm tseem tsis tau tiav. Kav Tsawb thiaj li hais kiag rau ob tug tub ceev xwm los sis yog ob tug tub zov nkuaj ntawd hais tias, ob tug leej npawg, thov nej tso kuv thiab. Tam sim no kuv yuav tsum tau maj mus pab ntxhais huab tais tam sim no. Kuv cog lus rau neb hais tias yog thaum twg kuv mus pab tau ntxhais huab tais lawm kuv mam li rov qab los nyob hauv nkuaj no. Thaum no Kav Tsawb twb noj mov tsau npo lawm, ces nkawd txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, ib tug neeg txim li ntawm ko es nyob nyob cia li hais tias yuav mus pab ntxhais huab tais, leej twg thiaj yuav ntseeg tau koj? Tsis txhob nyuaj siab os, koj tsis nyob twj ywm hauv ko. Tsis tas yuav mus khwv los yeej muaj neeg ua rau yus noj lawm. Txawm yog noj qub zaub qub mov xwb los yeej qab npaum nkaus li. Tej zaub mov tshiab tsuas yog koj ib nyuag yoo kom koj tshaib zog xwb. Nkawd ob leeg hais li ntawd thiab nkawd txawm luag luag. Thaum no ces Kav Tsawb txawm yuav siv lub tswv yim twg los nkawd tsis kam qhib, tsis kam daws yawm sij rau Kav Tsawb lauj. Nkawd txawm muab tus yawm sij qhib lub nkuaj hlau ntawd coj los tso ze ze rau ntawm cov nqaj hlau, thiab hais rau Kav Tsawb hais tias, Las las, los ntawm no, yog hais tias koj los ntshiab tau tus yawm sij no, ces koj qhib koj tawm koj mus. Thaum no Kav Tsawb saib zoj nkawd los ze rau ntawm lub nkuaj hlau lawm, Kav Tsawb ob sab tes ncav tuaj mus tsis txog. Tiam sis tam sim ntawd Kav Tsawb tso sam ntws tod tuaj mus. Tus tub zov lub nkuaj ntawd yeej xav hais tias Kav Tsawb yuav ncav los tsis txog, tiam sis qhov tseeb tiag Kav Tsawb dhia rho ob sab ko taw teb tawm kiag sab hauv tuaj mus qiab kiag tau nws caj dab, zaws nkaus nrov kloog rau sab nraum no, ua rau nws nti nrov puj poog puj poog, ho ib tug nyob rau sab tid ntsia ntsia xwb tsis muaj tsab peev xwm yuav txav los ze. Kav Tsawb thiaj li nthe nqho rau tus sab tid hais tias, Cia li los muab tus yawm sij qhib lub nkuaj tam sim no, yog tsis li ntawd kuv yuav zaws kom nws tuag. Ces tus tub txib zov lub nkuaj sab tid thiaj li nthe nqho hais tias, Kav Tsawb, koj cia li ua siab txias txias tam sim no. Txawm yog hais tias kuv yuav muab tus yawm sij ko qhib tau lub nkuaj hlau los ob txoj xov tooj ko kuv yeej qhib daws tsis tau rau koj. Yog koj ua li no tab tom ua koj lub txim loj tshaj li qhov qub ntxiv tuaj xwb. Thaum Kav Tsawb hnov dheev li no lauj, Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li tus ywm sib qhib ob txoj xov tooj no nyob rau qhov twg lawm? Thaum ntawd ces tus tub rog zov lub nkuaj sab tid thiaj li nthe nqho rau Kav Tsawb hais tias, nws nyob ntawm tus thawj tswj txiav txim plaub ntug lawm, tsis muaj leej twg yuav qhib tau. Thaum no lauj, ua rau Kav Tsawb lub zog ntog nphawv. Tus thawj tswj txiav txim plaub ntug yog ib tug neeg ncaj ncees, nyob nyob yuav cia li thov kom nws qhib rau Kav Tsawb ntshe yuav tsis muaj txoj hau kev. Ua rau Kav Tsawb thiaj li qaug zog kiag. Thaum no Kav Tsawb thiaj li maj mam tso rau tus tub rog uas zov Kav Tsawb lub nkuaj ntawd maj mam dim plhuav. Nws thiaj li dim plhuav thiab nkag kaws mus rau sab tid, tsis muaj tsab peev xwm yuav txav los ze lub nkuaj uas Kav Tsawb zov, Kav Tsawb nyob ntawd li lawm. Thaum no lauj, Kav Tsawb xav zaj twg los ntshe yuav tsis dim. Tiam sis tus neeg uas yus hlub thiab txhawj xeeb nyob rau sab nraud tab tom ntsib kev phom sij, Kav Tsawb yuav nyob tib pob tsis tau. Thaum no lauj, Kav Tsawb nrhiav txhua txoj hau kev txog ib tag hmo. Thaum no ob tug tub rog uas zov ob lub nkuaj hlau ntawd twb tsaug zog nruj nrig, ncaws nruj nrig lawm xwb. Tiam sis ua ciav nkawd hnov dheev los lub suab nyooj laws nroo nkoos zis hauv Kav Tsawb lub nkuaj tuaj mus. Kav Tsawb dai ib txoj saw hlau ntawd mus txog saud ces Kav Tsawb rho ob sab ko taw teem rau saum qaum phab ntsa tsuav los sis phab ntsa zeb ntawd. Txoj saw hlau ntawd raug cog nyob rau saud lawm, ob txoj raug cog nyob rau saum phab ntsa tsuav dai saud los mus tag nrho. Ces Kav Tsawb laus rau ib txoj, Kav Tsawb thiaj li tav npas zog rub thiab nriaj sab saud los mus lauj. Ob txoj xov tooj no ruaj thiab khov kawg nkaus, txog qhov hais tias Kav Tsawb rub sab saud los mus ob txoj xov tooj tsis yog tu, tiam sis daim txiag zeb uas cog lub xov tooj, txoj xov tooj no nrij pleb nrees lawm ntag, ua rau hmoov zeb hmoov av ces zeeg tshaws saud los mus lauj. Thaum no ob tug tub rog poob siab nthav xav zoj tsis tau lawm lauj, yuav tsum tau mus ceeb toom rau txiv huab tais tam sim no. Tiam sis lub caij no twb yog yav ib tag hmo dua ntawd lawm, ob tug tub rog thiaj li khiav tso sas ntws tawm hauv lub nkuaj qab av los mus. Kav Tsawb siv tag nrho nws lub zog rub ua nws txoj saw hlau ntawd tawg nrov poog saum daim txiag zeb los mus, pob zeb ces ntais nrov ti toog saud los mus rau hauv no, ua rau txoj saw tooj ntawd nrov nriaj rau hauv av, tib txog dawb paug ci npluaj. Ho ob lub looj npab ces zawm Kav Tsawb sab tes ua nws lwg ntshav to liab ploog xwb, tiam sis yeej lwg tsis plam hlo li. Thaum no tshuav ib txog lauj, Kav Tsawb thiaj li rov qab laum tsuag tsuag laum tsuag tsuag, tav npas zog nriaj teb nriaj ua nws nrov toog deeg daws xwb tsis ua li cas. Kav Tsawb rov qab nriaj kiag zaum thib ob tib teb nrov toog ua nws nrij peb nrees hmoov kab zeeg tshaws. Kav Tsawb rov qab nriaj zaum thib peb tib teb ua nws tawg nrov poog ua nws pob zeb ces nphau nrov pig poog sab saud los mus, txoj saw toog poob nrov ntsiaj rau hauv no, Kav Tsawb txawb ntua nrov poog hauv no, ob lub pob zeb poob nrov nrov tib nthooj saum Kav Tsawb nrab qaum leej tsis hnov mob li lawm ntag. Thaum ntawd Kav Tsawb thiaj li reg ntxiag los txog ntua rau tom cov nqaj hlau no, Kav Tsawb thiaj li muab kiag txoj xov tooj ntawd vij kiag rau ob tug nqaj hlau kauv yeem rov qab los sib ntswj kiag. Mas nyob li tog tw ntawm uas Kav Tsawb nyuam qhuav nriaj tau saum daim txiag zeb saud los mus, mas ua ib tug pas tooj kheej lam luaj nkaus ob nti ntau thiab ntev nkaus li ib dos ntau ntawd. Kav Tsawb thiaj li muab ntxig kiag ces nws txawm siv zog ntswj. Thaum Kav Tsawb ntswj ua nws ob txoj xov tooj ntawd ntswj tuaj mus ces zawm tuaj mus ua rau ob tug nqaj hlau ntawd nkhaus cees rho hlo hauv paus nrov phooj los mus ua nws cov pa lug. Ces lub nkuaj hlau thiaj li khoob lam lug, Kav Tsawb thiaj li tawm plaws los mus. Thaum no lub cov tub rog thiaj li tuaj puv nkaus rau lub nkuaj hauv qab av no txhawv puv kev tag. Thaum no Kav Tsawb thiaj li nthe nqho hais tias, yog leej twg tsis xav kom raug mob ces kav tsij zam kev kom deb. Muaj thaj tsam li ntawm xya yim leej tub rog ntawd, lawv txawm saib kiag Kav Tsawb ob txoj saw hlau, ob txoj saw tooj ntawd Kav Tsawb fiav nplawm nrov npij nphooj rau ub rau no. Thaum no lawv sawv daws txawm xav zoj hais tias Kav Tsawb ob txoj saw hlau ntawd twb tsis yog ib qhov cuab yeej dab tsi, tsuas yog ob txoj saw hlau kis neeg raug txim xwb. Kav Tsawb yeej yuav tsis muaj tsab pheej xwm ua tau li cas. Txawm muaj ob tug nas ntxiag los Kav Tsawb thiaj li teb fiav txoj sab laug nplawm tuaj mus teb khi nkaus rau nws caj dab. Tib chua ua nws nrov poog kwb rwg nris ntawm Kav Tsawb ko taw, Kav Tsawb tsuj hlo saum nraub qaum ua rau nws nti nti xwb ua tsis tau li cas. Ib tug txawm nas ntxiag los Kav Tsawb thiaj li nplawm kiag txoj sab xis tuaj mus nrov phooj rau nws ntsej muag ua rau nws fo ntais rau ib sab pos nkaus, ua rau nkag nkag rov qab lawm xwb. Kav Tsawb thiaj nthe nqho hais tias leej twg heev diam nkag los seb. Thaum no txawm li cas lawv ntshai tuag mus li twg los lawv yog tub rog lawv yuav tsum tau ua lawv lub luag hauj lwm. Lawv txawm nas ntxiag coob kawg nkaus los vij voog. Thaum no nyob rau sab nraum no ntsia tuaj mus ces cov tub rog nkag los puv nkaus lub qhov uas nkag mus rau lub nkuaj lawm, ua ciav to nco nrov toog sab hauv tuaj mus xwb. Cov tub rog ces ya txij nqug txhawv zaws sab hauv tuaj nrov pij pooj rau sab nraum no. Kav Tsawb nas ntxiag los ti nkaus rau sab nraum no, lawv tsaus nti sab pem tuaj mus. Kav Tsawb nce tsuj tsuag rau saum lub qaum qhov tsua, ces Kav Tsawb saib zoj rau cov tub rog uas Kav Tsawb muab ntaus ntawd ua nws ntog pawg pes lug, nyias dag nyias tsis muaj ib tug twg sawv taus hlo li lawm. Kav Tsawb thiaj li tib plhaw ntawd txawb ntua rau saum lub lawj saum toj, ces Kav Tsawb thiaj li khiav tso sab ntws ploj dub lug lawm. Tiam sis lub vaj loog no loj thiab dav kawg nkaus, ua ntej yuav nce tau tawm hauv lub vaj loog no mus, yeej yuav tsis yog ib qho yooj yim vim nws muaj tag nrho yog cuaj txheej nkaus. Tiam sis Kav Tsawb raug kaw nyob rau txheej thib xya, txhais tau hais tias tshuav xya txheej ces Kav Tsawb mam li tawm tau hauv lub vaj loog Vaj Hmoob no mus. Tiam sis txheej uas loj dua ntais ces yog txheej nyob rau sab nraud, suav hais tias yog txheej thib ib ntag. Thaum ntawd ces txawm ntsiag to, tsis hnov suab sab qhov twg. Cov tub rog uas yuav mus xa xov thiab ceeb toom hais tias Kav Tsawb dim los, cov ntawd twb raug Kav Tsawb muab ntaus ua nws sab ntsuav pawg pes lug, nyias pw nyias ntsaj qaws xwb. Ces zoo yam li tsis muaj leej twg paub txog hais tias Kav Tsawb los sis yog muaj neeg txim dim hauv nkuaj los mus hlo li. Thaum no Kav Tsawb nyob rau tshooj thib xya no, nws tab tom ncig yees rau ub rau no xav seb yuav tawm qhov twg mus, vim rau qhov hais tias tam sim no Kav Tsawb ob sab tes los luag ob txoj saw hlau hnyav kawg nkaus. Tiam sis qhov hnyav xwb kuj tsis yog teeb meem, teeb meem mas yog ob txoj saw hlau no nrov dhau lawm. Yog tias mus txog qhov twg ces yeej luag nrov nrib nrab leeb thiab nrov zig zawg xwb. Kav Tsawb thiaj li tib tsa hlo nws lub nrig thiab tib nchos, txoj saw hlau thiaj li fiav kauv yees tag nrho rau Kav Tsawb sab caj npab nrov ntsij ntsiaj. Ces Kav Tsawb thiaj li tib nchos sab laug ua nws txoj saw hlau kiv yees kauv tag nrho rau Kav Tsawb sab caj npab tib yam nkaus thiab ntag. Thaum no ntuj teb ntuj tag hmo tsis muaj leej twg paub hais tias Kav Tsawb dim los. Tiam sis nyob rau txheej yim lub vaj loog ntawm no uas yog txheej sab hauv lawm, Kav Tsawb nyob tom no ntsia ua ciav tom ntej, pom nce saum lub qaum tsev laim dub lug los mus nrov zawg tauj rau tom ntej ntsiag to xwb ntag. Ces txawm hnov lub suab qw tawg ntho hais tias, Tub sab os, tub sab, sawv daws sib pab ntes kom tau tub sab tam sim no. Tam sim ntawd ces lub nruas nyob rau txheej sab hauv los yog txheej cuaj kiag ntawd txawm nrov toog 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 tam sim ntawd, ces txawm nrov ncha mus thoob plaws rau txhua txhia qhov chaw, txhua lub rooj vag cov tub rog rov qab sawv zom zaws los mus. Kav Tsawb saib zoj ua ciav nyuag tub sab no tseem tuaj ncaj rau lub sij hawm uas thaum Kav Tsawb khiav dim los mus thiab lauj. Ua rau zaum no cov tub rog sawv zom zaws los lawm, rov qab tawm tsaug txhua txhia qhov chaw, cig ntsaj thuav thoob plaws txhua txhia qhov chaw. Peb dag twg tawm ib tug tsau, peb dag twg tawm ib tug tsau thoob plaws txhua txhua tus ntsa yeej tus ntsa las kab tag nrho. Hmo no tab tom tom thawj hais tias tub huab tais Vwj Koob Tsheej tab tom los txog rau hauv tsev, ces nws kuj los so nyob rau hauv tsev no. Thaum nws hnov dheev muaj teeb meem li no, tub huab tais Vwj Koob Tsheej dhia kiag saum nws lub txaj los mus nrog rau rab ntaj ntsaws nkaus rau hauv hnab nrov nthaj tam sim. Tub huab tais tig xam pes lees, ces nws thiaj li zuag zog nws cev khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau coj los hnav nrov ntsij ntsiaj tag nrho. Tub huab tais thiaj li tawm plaws tuaj mus, nce hlo rau saum nws tus txiv nees thiab nplawm pho nees ntws, nthe nqho kom cia li qhib rooj vag. Ces tub huab tais tawm plaws tuaj txog rau tshooj yim, mas nyob li ntawm tub huab tais thiab nws tsev neeg uas yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lawm ces nyob rau lub vaj loog tsheej cuaj uas yog lub vaj loog uas plaub ceg thiab dav nkaus txaus li ntawm 12 lub qua tsev loj ntawd. Ho nyob rau cov tshooj sab nraud ces dav txaus li ob lub qua tsev ncig thoob plaws ua ib lub vaj loog nyob rau sab nraud ua li no mus rau txhua txhua tshooj lawm. Thaum Kav Tsawb tawm plaws, thaum uas tub huab tais Vwj Koob Tsheej tawm plaws tuaj txog rau tshooj yim, nws thiaj li nug kiag rau cov tub rog uas ua vig ua voog hais tias yog muaj teeb meem dab tsi. Thaum nws paub kiag lawm, cov tub rog tau coj nws mus saib qhov xwm txheej tag nrho, nws paub kiag lawm hais tias tus tub sab no nkag los txhawm rau dab tsi. Ua rau tub huab tais Vwj Koob Tsheej mas chim siab kawg nkaus. Nws thiaj li noog tsuag tsuag tej xwm txheej tag nrho, ces nws thiaj li phov nees ntws tawm plaws tuaj mus rau tshooj xya ntawd, los sis lub vaj loog sab nraud lawm. Tub huab tais thiaj li nthe nqho rau cov tub rog sawv daws hais tias sawv daws cia li soj ntsuam xyuas saib mus rau ob cag. Tus tub sab no yeej yuav tsum tsis tau tawm hauv lub vaj loog no mus li, tshawb kom txhua txhua lub tsev, txhua txhua ces kaum vaj ces kaum tsev, tsis hais sab nraud los sab hauv, tshawb kom du lug kom tag. Thaum no Kav Tsawb los tseem nyob rau txheej xya no, ho tus tub sab los tseem nyob rau txheej xya no tib yam nkaus thiab. Ces tub huab tais Vwj Koob Tsheej maj mam thau nws rab ntaj xam rau pem xam rau nrad. Thaum uas cov tub rog twb puav tag nrho ob sab thiab tshawb txhua txhua lub tsev txhua txhua tus neeg ces sawv vij voog los mus. Kav Tsawb pom hais tias tus tub sab los mus nkag rau suam twg thiab lub tsev twg lawm, tiam sis Kav Tsawb tsis zoo yuav tawm coj los qhia rau sawv daws. Tiam sis Kav Tsawb kuj yeej tsis tso tseg, ces Kav Tsawb thiaj li maj mam nyas xauj seb puas yuav pom tus tub sab tawm hauv los. Vim tam sim no yog lawv tshawb pom Kav Tsawb ces Kav Tsawb lawv yeej yog ib tug ntawm cov tub sab thiab. Thaum lawv tshawb thiab tshawb mus, ces ib co tub rog thiaj li hais tias, Tub huab tais, tam sim no muaj teeb meem tshwm sim lawm. Nyob rau lub nkuaj tshooj xya no muaj ib tug neeg txim dim los mus lawm. Vwj Koob Tsheej thiaj li hais tias, Neeg dim los mus no los? Yog leej twg? Cov tub rog thiaj li saib tsuag tsuag cov ntaub ntawv tag nrho thiab hais tias, Tub huab tais, ntawd yog thawj hauv rog Kav Tsawb ntag. Thaum Vwj Koob Tsheej paub kiag hais tias yog thawj hauv rog Kav Tsawb, ua rau Vwj Koob Tsheej nws poob siab loj kawg nkaus. Vwj Koob Tsheej yeej paub zoo txog thawj hauv rog Kav Tsawb tus cwj pwm zoo, thiab nws yeej paub zoo txog hais tias Kav Tsawb tsis lam yuav ua dog ua dig. Qhov nws tawm los mus no yuav tsum yog nws hnov xov txog ntawm Ntshiab Si lawm xwb ntag. Tiam sis tam sim no tab tom muaj teeb meem loj lawm, ua rau Vwj Koob Tsheej thiaj li muab kiag daim ntawv uas zwm Kav Tsawb lub npe thiab Kav Tsawb tej meej mom ntawd uas yog ib tug neeg txim ntawd zuaj kiag rau hauv nws lub nrig. Nws chim siab kawg uas Kav Tsawb ua yuam kev loj lawm nyob rau zaum no. Thaum no Vwj Koob Tsheej thiaj li xav tawm kev lub tswv yim, ces Vwj Koob Tsheej thiaj li ncaj nraim mus rau tom lub rooj vag uas yuav qhib tawm rau sab nraud. Vwj Koob Tsheej thiaj li nthe nqho rau ob tug tub zov rooj vag hais tias, Nej tseem nyob dab tsi ntawm ko? Cia li mus pab sawv daws tshawb nrhiav niag tub sab ntawd los mas. Ces ob tug tub rog zov rooj vag thiaj li hais tias, Tub huab tais, tiam sis yog wb mus lawm tsis muaj leej twg zov rooj vag. Tub huab tais thiaj li hais tias, Lub rooj vag twb kaw nto nti, yog leej twg qhib ces tus ntawd kuj yog tub sab xwb. Thaum ntawd ces ob tug tub rog thiaj li hais tias, Ua li ntawd tub huab tais. Ces ob tug tub rog txawm tawm plaws mus nrog sawv daws sib pab tshawb nrhiav tub sab lawm. Thaum no tub huab tais thiaj li tib qhib lub rooj vag, ces tub huab tais thiaj li phov nees ntws tawm plaws rau sab nraud. Tub huab tais txawm nthe nqho rau sawv daws cov tub rog nyob rau txheej xya txheej rau ntawd hais tias, Sawv daws yeej meem thaiv, tsis txhob pub kom tub sab dim los mus tau na. Thaum tub huab tais tawm plaws dhau los mus lawm, lawv kuj muab lub rooj vag rov qab kaw kiag rau. Ces thaum no txawm yog hais tias lub rooj vag ntawd twb qhib lub sij hawm tsis muaj ib feeb los Kav Tsawb twb nyiag tau kev tawm hauv los mus lawm thiab. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub vaj loog no yeej tsim nyog yog lub vaj loog vaj Hmoob, vim rau qhov hais tias txhua txhua txheej txhua txhua tis, yog hais tias tsis tawm ntawm rooj vag los mus ces lwm qhov yeej tawm tsis tau ib yooj yim. Suav tsis txog hais tias koj yog ib tug li ntsa tshaj lij los sis yog ib tug tub sab tub nyiag uas tshaj lij heev mas thiaj li yuav tawm tau los xwb. Thaum no tub huab tais thiaj li ua li ntawm no mus txog ntua rau txheej ib uas yog txheej loj tshaj plaws nyob rau sab nraud lawm. Kav Tsawb nws maj mam nyas quav txias tawm ntawm cov rooj vag ib lub dhau ib lub los mus, yam uas txaus rhiab thiab txaus ntshai kawg nkaus. Tiam sis thaum Kav Tsawb tawm los txog rau sab nraum no, uas yog txheej ib tshuav kiag lub rooj vag ntxiv lawm xwb uas yog lub rooj vag loj tshaj plaws, Kav Tsawb thiaj li maj mam nyas quav txias raws tub huab tais mus raws tej ces kaum uas tsaus zog tsaus zog. Tiam sis thaum Kav Tsawb ntsia tuaj mus rau tub huab tais ob lub ntsiab muag thiab nws lub qhov muag, yeej pom tub huab tais ua tav muag le tuaj mus ntsia rau Kav Tsawb. Kav Tsawb paub lawm hais tias tub huab tais pom nws lawm, ces Kav Tsawb txawm maj mam nyas raws tub huab tais mus rau tej qhov tsaus zog tsaus zog. Thaum no tub huab tais txawm nkag mus rau hauv ib chav tub rog. Kav Tsawb thiaj li nyas quav txias los nyob kiag sab nraum cov qhov rais no ntsia tuaj mus. Tub huab tais txawm ua txuj muab nws rab ntaj maj mam thau mus dig cov khaub ncaws tub rog ib ce dhau ib ce. Thaum no Kav Tsawb thiaj li maj mam hnyav quav txias nce kiag ntawm lub qhov rai los txawb ntua rau sab hauv no yam ntsiag to. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Hawm txog tub huab tais, nyuam yaus paub zoo hais tias nyuam yaus ua li no yuam kev thiab tsis yog lawm, tiam sis txawm li cas los nyuam yaus cog lus rau koj hais tias tom qab nyuam yaus mus pab tau ntxhais huab tais lawm, nyuam yaus mam li rov qab los raug txim dua. Thaum no tub huab tais thiaj li tig hlo nws rab ntaj tuaj mus rau Kav Tsawb thiab hais rau Kav Tsawb hais tias, Thawj hauv rog Kav Tsawb, kuv saib koj tas li kuv ib tug tij laug, kuv thiaj li coj koj los txog rau ntawm qhov chaw no xwb. Koj tseem xav hais tias koj yuav rov qab los raug txim dua thiab no los? Koj puas paub hais tias yog rov qab ntes tau koj dua zaum ob, ces yog txiav caj dab pov tseg lawm xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau tub huab tais hais tias, Tub huab tais, kuv thov koj thiab, txawm li cas los kuv tshuav lub luag hauj lwm los yuav tsum tau ua kom tiav, thiab tshuav kev ntsim siab pauj tsis tau tag, kuv yuav tsum tua kom tau nyuam txiv huab tais Suav liab Lij Fwv Toom ntawd kom tuag tso, kuv mam li rov qab los raug txim. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Tsuas yog hnov hais tias koj nyob qhov twg xwb, ces huab tais cov tub rog yeej yuav tuaj nrhiav thiab tua kom tau koj, es koj tseem yuav tua Lij Fwv Toom tau li cas? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv xav tsis txog hais tias kuv lub txim yuav loj npaum li ntawd, txawm kuv tawm hauv nkuaj los los kuv twb tsis tau tua ib tug neeg. Thaum no tub huab tais thiaj li npau taws vog thiab muab nws rab ntaj tib nkaug rau hauv av nrov nrheeb. Tub huab tais txawm nthe nqho hais tias, Ntsej muag ntawm ko, ntxov los koj tsis tawm, lig los koj tsis tawm. Koj tawm los ncaj lub sij hawm no, koj puas paub hais tias tub sab nyuam qhuav tuaj muab tus thawj txiav txim plaub ntug, txiav txim rau koj rooj plaub ntawd tua tuag lawm? Zaum no ces nws dim dawb, ho koj ces los theej nws lub txhoj ntag. Tub huab tais ntsiab ntso rau Kav Tsawb ntsej tsho thiab hais li ntawd rau Kav Tsawb tag nrho. Thaum no ua rau Kav Tsawb nws poob siab nthav, xav tsis txog hais tias tus tub sab uas nws pom ntawd yuav yog tus uas tua tus thawj txiav txim plaub ntug. Thaum no lauj, tub huab tais thiaj li hais tib tug zis niag zawg rau Kav Tsawb hais tias, Khiav mus zaum no tsis txhob pub kom leej twg ntes tau koj ntxiv lawm, yog tsis li ntawd ces koj lub txim yog txim tuag lawm xwb. Ua rau Kav Tsawb nws yoob tag, nws yeej tseem xav tsis txog hais tias tej teeb meem no yuav tshwm sim los li no. Kav Tsawb lub txim yog txim tuag, tiam sis tus thawj txiav txim plaub ntug twb zam rau Kav Tsawb los raug kaw 60 lub xyoo, ces twb xam hais tias nws yog ib tug neeg muaj txiaj ntsig rau Kav Tsawb lawm thiab. Thaum nws tuag lawm los Kav Tsawb tseem yuav tau theej lub txhoj hais tias yog tus tua nws thiab. Thaum no lauj, Kav Tsawb nws thiaj li tawm plaws hauv lub tsev tub rog no los mus. Tiam sis tam sim ntawd tub huab tais cheem zoj thiab tos hais rau Kav Tsawb hais tias tos me ntsis tso. Ces tub huab tais thiaj li zuag zog tau ib ce khaub ncaws tub rog ntawd pov rhees rau Kav Tsawb txais nkaus. Kav Tsawb zuag kiag tau ce khaub ncaws thiab tsa hlo qhov muag los ntsia ntsia rau tub huab tais. Nws tig hlo mus tiam sis nws ho xav zoj tau, Kav Tsawb thiaj li nres zoj thiab tig hlo rov qab los hais tias, Tus tub sab tseem nyob rau tshooj xya thiab tseem tsis tau tawm los mus. Kuv yuav rov qab los noog kom tau qhov tseeb thiab tua kom tau nyuag tub sab no. Tub huab tais thiaj li hais tias, Koj tsis txhob txhawj, kuv mam li saib xyuas. Tub huab tais tib leeg thiaj li yog tus ntseeg tau hais tias Kav Tsawb tsis yog tus tua tus thawj txiav txim plaub ntug ntawd xwb. Ho cov tub rog thaum lawv pom hais tias lub nkuaj twb tawg tas, tus tub raug txim nyob rau hauv no twb tawm los mus lawm, thiab tseem ncaj rau lub sij hawm uas muaj tub sab tuaj tua tus thawj txiav txim plaub ntug ntawd thiab, ces lawv txawm ntaus nqi kiag tau lawm hais tias yuav tsum yog Kav Tsawb nws chim siab qhov uas tus txiav txim plaub ntug ntawd txiav txim rau Kav Tsawb raug kaw 60 lub xyoo, Kav Tsawb thiaj li tawm los muab nws tua pov tseg. Tiam sis tej teeb meem no tag nrho ces yog tus thawj txiv tsav xwm Ntxoov Kaim yog tus nqis tes tag nrho xwb. Vim Ntxoov Kaim paub hais tias tus thawj txiav txim plaub ntug no pom qee yam txawv txav lawm, nws thiaj li nrhiav ib co tub rog mus tshawb fawb qhov tseeb seb Ntxoov Kaim no yog muaj kev cob kev chim dab tsi nrog rau thawj hauv rog Kav Tsawb es nws thiaj li txuj kum ua kub ua ntais thiab nrhiav txhua txoj ncauj kev kom khi tau thawj hauv rog Kav Tsawb. Ntxoov Kaim thiaj li paub tau hais tias yog hais tias tus thawj txiav txim plaub ntug no tshawb fawb mus ntxiv, nws yeej yuav paub qhov tseeb hais tias Ntxoov Kaim keev ua hauj lwm rau cov Suav liab lossis yog hais tias nws keev ntxeev siab rau lub teb chaws Hmoob no. Ces Ntxoov Kaim thiaj li nyas quav txias mus tua tus thawj txiav txim plaub ntug no. yaj rau lub sij hawm uas Kav Tsawb dim los thiab. Thaum no lauj, Ntxoov Kaim nws so nyob rau txheej xya, ho cov thawj txiv tsav xwm loj nyob rau hauv lub vaj loog no ces so nyob rau txheej yim, ho nyob rau txheej cuaj ntawd ces yog huab tais thiab huab tais tsev neeg nrog rau cov tub rog tshwj xeeb uas ntseeg hais tias yog cov tub rog zoo nkaus xwb. Thaum no lub nkuaj nyob rau txheej xya ntawd thiab cov qhua uas tuaj sab nraud tuaj yog cov qhua tshwj xeeb ces so nyob rau txheej xya tag nrho. Ho lub nkuaj uas kaw cov neeg nyob rau txheej xya ntawd los puav leej yog lub nkuaj kaw tib cov neeg tshwj xeeb tib yam nkaus xwb thiab. Ces txheej rau yog cov tub rog los sis yog cov thawj tub rog tseem ceeb. Nyob li txheej tsib ces yog cov tub rog nees tag nrho thiab lawv tsev neeg nyob rau hauv no tag nrho. Nyob rau txheej plaub yog cov niam ua zaub ua mov thiab tej txhab zaub txhab mov nyob rau txheej no tag. Nyob rau txheej peb yog txheej uas rau tej cuab yeej thiab tej riam phom, tej ntaj hneev. Nyob rau txheej ob yog txheej uas cov tub rog kawm txuj kawm ci. Ho nyob rau txheej ib ces yog txheej uas tsim los txhawm rau qhov tiv thaiv lub vaj loog ntawm no kom zoo tshaj plaws xwb. Txhua tus tub rog tshwj xeeb yuav raug sib hloov ntso tuaj mus zov txheej no. Thiab txheej ib no yuav yog txheej uas muaj cov cuab yeej zoo tshaj plaws thiab tus ntsa yeej siab tshaj plaws xwb. Ces txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog no thiaj li muaj cuaj txheej. Ces tus thawj txiav txim plaub ntug tuag nyob rau txheej yim, ho nyob rau txheej xya ces txawm yog cov qhua tshwj xeeb tuaj mus so uas yog tub huab tais Nuj Liag thiab nws tus thawj txiv tsav xwm. Thiaj yog hais tias muaj lwm tus huab tais tuaj ces yuav tuaj so nyob rau txheej no. Tiam sis nyob rau hmo no tub huab tais Zeej Yim twb rov qab mus tsev ua ntej lawm, vim yog nws maj mus tshawb nrhiav nws tus muam Ntshiab Si xwb. Ces cov neeg uas raug ntaus nqi hais tias yog cov tua tus thawj txiav txim plaub ntug ntawd yog cov neeg nyob rau txheej xya no, tiam sis tag nrho txhua leej txhua tus ntaus nqi rau Kav Tsawb tag nrho xwb. Thaum no lub Kav Tsawb tau qhov nuj sua plig zaum kawg ntawd, tub huab tais Vwj Koob Tsheej ces tsuas yog nws lub tsho tub rog ntawd xwb. Thaum Kav Tsawb hnav cev khaub ncaws tub rog ntawd lawm, nws thiaj li nyiag tau ib tug txiv nees thiab phov nees ntws tuaj mus. Thaum Kav Tsawb phov nees ntws tuaj txog ntua ntawm lub rooj vag loj uas yog lub rooj vag txheej ib ntawd yuav tawm rau sab nraud lawm tiag. Thaum no cov tub rog thiaj li los tav nkaus kev thiab hais tias, Tub rog, koj yuav tuaj mus lawm qhov twg? Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv tau txais lus txib los ntawm txiv huab tais. Tam sim no muaj tub sab nyob rau lub vaj loog no, yog li no nyob rau sab nraud yuav tsum muaj cov neeg phem npaj txais tos cov tub sab no thiab. Yog li no kuv lub luag hauj lwm tshwj xeeb heev, yuav tawm tuaj mus ceeb toom thiab xa xov rau peb cov tub rog nyob rau sab nraud kom ceev faj thiab. Yog li nej cov ntawm ko cia li zam kev. Ces ib tug tub rog ntawd thiaj li hais tias, Yog li ntawd koj daim ntawv tso cai ne. Tam sim ntawd Kav Tsawb thiaj li ua txuj nthe nqho thiab hais tias, Nej cov ntawm ko na, lub sij hawm maj sij hawm ti li ntawm no tseem yuav noog ntaub ntawv tso cai thiab. Kuv tuaj dhau yim lub rooj vag no twb tsis tau siv ntaub ntawv tso cai hlo li. Yog nej cov ntawm ko tseem ua ntev ua ntau, kuv ua txiv huab tais qhov hauj lwm nchuav xwm, nej peb tug ntawm ko yuav tsum tau tham tsob xwb li. Thaum no ces lawv txawm ntshai, lawv thiaj li qhib lub rooj vag rau Kav Tsawb. Kav Tsawb thiaj li phov nees ntws tawm plaws tuaj mus lauj. Tub huab tais maj mam tawm tom lub tsev tsaus tsaus ntuj los mus ntsia ntsia rau lub rooj vag maj mam rov qab kaw kiag nrov toog rau. Xav twj ywm rau hauv nruab siab hais tias, No yog zaum kawg nkaus uas kuv yuav pab tau koj lawm xwb tij laug Kav Tsawb. Thaum no Kav Tsawb nws phov nees ntws tuaj mus xav zoj rau hauv nruab siab hais tias ua ciav txoj hmoo yuav phem ua luaj li. Txhua txhua yam uas nws peem thiab ua zoo yav tag dhau los cas tsis tau txais txoj kev zoo, txog thaum kawg tseem raug nkuaj quj qees. Tus neeg uas yus txhawj xeeb yus hlub los tseem poob rau txoj kev phom sij. Txog thaum kawg los Kav Tsawb tseem yuav tau rais ua ib tug neeg loj leeb rau ub rau no thiab zais tus kheej tsis txhob pub leej twg pom, yog leej twg pom ces raug nkuaj thiab raug cab los txiav caj dab lawm xwb. Kav Tsawb thiaj li xav zoj hais tias, ua tib neeg nyob leej tib neeg siab tsis ncaj tsis ncees dhau lawm. Txawm yog ua zoo npaum li twg los yog tsis haum luag siab ces luag yeej ua kom yus raug ntxias. Sim neej no yog yuav ua raws txoj kev txoj cai xwb, ces ntshe cov neeg phem no yeej ntes tsis txawj tag, yeej tuag tsis txawj dua. Yog hais tias Kav Tsawb tawm los txog qhov twg, neeg phem yuav tuag txog qhov ntawd, ces cia kom lawv tuag lawv mus, tsis tas tos hais saum nom saum tswv, tsis tas tos kom ua plaub ua ntug qhov twg li. Thaum no ua rau Kav Tsawb nws chim siab kawg nkaus, nws phov nees ntws tuaj mus, nws thiaj li tso kiag nws txoj saw hlau uas tseem khi ntawm nws tes ntawd dauv lam los mus txoj saw tooj dawb ntawd. Kav Tsawb thiaj li tib nplawg txoj saw tooj dawb ntawd tuaj mus rau ib tug ntoo uas nyob ze rau ntawm ntug kev nrov poob ua nws tus ntoo ntawd tawg ua ntsiv daws dawb pes vog, tsob ntoo maj mam vau nrov qes los mus. Kav Tsawb phov nees ntws nrov tib tau lau tib tau lau rau puag tom ub lawm. Tus yawm sij uas yuav daws Kav Tsawb ob txoj saw hlau ntawd ces tsuas yog tus thawj txiav txim plaub ntug yog tus khaws cia lawm xwb. Nws tib leeg thiaj li yog tus paub thiab pom hais tias nyob rau qhov twg xwb. Yog hais tias nws tuag lawm ces yuav tsis muaj leej twg pom hais tias tus yawm sij uas yuav daws txoj hlau tooj dawb ntawd nyob rau qhov twg. Txhais tau hais tias tag sim neej ces txoj saw hlau ntawd, txoj saw tooj dawb ntawd yeej yuav los thiab nyob nraim ntawm Kav Tsawb sab tes ntawd daws tsis hle thiab txiav tsis tu. Thaum no lub Kav Tsawb nws txawm yog mus txog qhov twg muab txoj saw tooj ntawd coj mus txiav qhov twg los yeej txiav tsis tu, muab dab tsi los txiav los yeej txiav tsis tu. Kaj ntug tag kis kiag xwb, txhua leej txhua tus cov pej xeem thiab cov tub rog sawv daws yeej ntaus nqi hais tias Kav Tsawb yog ib tug neeg txim thiab dim rov qab los tua tus thawj txiav txim plaub ntug. Ces Kav Tsawb lub ntsej muag raug nrag ua ib daim duab so hais tias tus neeg txim dim rov qab los tua neeg, coj mus lo thoob plaws rau txhua txhia qhov chaw nyob rau hauv lub nroog Vaj Hmoob. Yog leej twg pom tshwm qhov twg kom cia li ceeb toom rau tsoom fwv. Tiam sis Kav Tsawb twb yeej tawm hauv lub nroog no los mus puag thaum yav ib tag hmo yuav kaj ntug ntawd lawm. Kav Tsawb nws chim siab kawg nkaus. Kav Tsawb rov qab los mus txog rau tej chaw uas thaum ntxhais huab tais thiab cov tub rog los mus es raug cov tub rog Suav liab muab puav tau ntawd, ces tus huab tais Zeej Yim cov tub rog twb tuaj nyob puv npog rau txhua txhia qhov chaw txog pua pua leej lawm xwb. Lawv twb maj mam taug ib txoj lw dhau ib txoj lw seb ntxhais huab tais yuav los mus rau qhov twg thiab cov yeeb ncuab caum los mus li cas. Ho cov uas soj qab taug tus lw txhua txhua txoj kab ke rau ub rau no li ib muaj mus lawm tag. Kav Tsawb thiaj li xav zog hais tias txawm li cas los yeej yog Suav liab ntes mus lawm xwb, tsis tas yuav rhawb nrhiav qhov twg. Ho yog hais tias ntxhais huab tais tseem muaj txoj sia thiab cia dim lawm los nws yeej dim mus rau lwm qhov lawm. Ces Kav Tsawb thiaj li nrhiav txoj hauv kev yuav mus tua kom tau tus huab tais Lis Fwv Toom xwb. Ntawd thiaj yog tib txoj ncauj kev uas yuav tav thiab nrhiav kom tau ntxhais huab tais ntshiab si yam yooj yim thiab sai tshaj plaws xwb. Yav tav su ntawd Kav Tsawb thiaj li los txog ntua rau hauv lub nroog Ceeb Tsheej uas yog lub nroog Laj Tsawb. Kav Tsawb los txog rau hauv lub nroog no, tseem tsis tau muaj leej twg hnov xov txog ntawm Kav Tsawb tej teeb meem. Yog li no, lawv thiaj li tsis tau paub hais tias Kav Tsawb yog ib tug neeg txim dim los mus. Lawv tseem xav hais tias ntshe Kav Tsawb yog ib tug tub rog xwb. Tiam sis nyob rau hauv no, Kav Tsawb muaj coob leej ntau tus phooj ywg. Txawm hais tias tsis txheeb tsis ze qhov twg los yog phooj yog ywg sib hlub sib swm, ces Kav Tsawb thiaj li rov qab los thawj lawv. Muaj ob tug yog ob tug kws ntaus hlau thiab ntaus ntaj ntaus riam, ntaus cuab yeej siv rau kev tsov kev rog ntag. Ces Kav Tsawb thiaj li los nrhiav nkawd. Tus xub thawj hu ua Tooj Yim no, ces thaum Kav Tsawb los txog, Tooj Yim pom dheev Kav Tsawb, Tooj Yim thiaj li zoo siab hlo thiab luag ntxhi txais tos Kav Tsawb. Tooj Yim twb muaj neej muaj peb tug me nyuam lawm. Tooj Yim txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Npawg Kav Tsawb, ntev tas no koj ploj lawm qhov twg? Thaum kuv hnov hais tias koj ploj nyob rau tim lub yeej rog puag tim ntug nroog lawm, ua rau kuv lub siab yaj ntshis txhawj xeeb kawg nkaus. Xav tsis txog hais tias hnub no yuav tau ntsib koj. Tooj Yim lam hais kom zoo nkauj xwb, tiam sis qhov tseeb tiag Kav Tsawb lub npe ncha hais tias nws khiav tso lub yeej rog pov tseg, yog lub npe uas txaus txaj muag tshaj plaws ntawm ib tug tub rog. Ces Kav Tsawb thiaj li piav tag nrho txhua tsav txhua yam raws nraim li qhov tseeb thiab thaum uas Kav Tsawb raug nkuaj es nws dim los no, nrog rau tej teeb meem uas Kav Tsawb raug iab liam hais tias nws tua tus thawj txiav txim plaub ntug ntawd tib si rau Tooj Yim tag nrho. Tiam sis Tooj Yim kuj tsis ceeb toom tej teeb meem no rau tsoom fwv thiab. Txawm yog npaum li ntawd los Tooj Yim yeej ntseeg hais tias Kav Tsawb yog ib tug neeg zoo. Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li muab nws ob txoj saw hlau rau Tooj Yim saib tag nrho. Tooj Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Koj raug lub txim loj npaum li cas, ua ciav txuj kuv muab cov hlau cov tooj uas tawv tshaj plaws coj los xauv thiab khi koj li ntawm no? Kuv cov cuab yeej ntawm no tsis muaj ib hom hlau twg uas yuav txiav tau koj ob lub khawb tes no li. Cov hlau ntawm no yog yuav muab ntaus ntaj, mas twb tseem yuav ntaus nyuaj vim rau qhov hais tias tawv heev. Thaum no lauj, txawm nyuaj Kav Tsawb siab ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Npawg, koj tsis muaj lwm lub tswv yim uas yuav los txiav txoj xov hlau thiab los daws txoj xov hlau no lawm los? Thaum no Tooj Yim thiaj li hais tias, Npawg Kav Tsawb, kuv ib txwm ntaus ntaj ntaus riam ntaus lwm hom cuab yeej sib dhos sib txuas los kuv yeej tsis tau pom dua ib txoj saw hlau uas yuav khi ruaj thiab yuav muaj ntau txheej ntau tis npaum li no thiab yuav tawv tag npaum no. Ntshe kuv yuav pab tsis tau koj, tiam sis tsis txhob rawm maj poob siab. Npawg Foom yog ib tug uas tshaj lij, thiab hais txog kev ntaus ntaj ntaus riam, ntaus twj, cuab yeej dab tsi los nws txawj tag nrho. Muab hais txog kev tshaj lij lawm, ntawm fab kev ntaus ntaj ntaus riam ces yog yuav muab kuv piv rau nws ces nws zoo yam li lub qhov cub, ho kuv tsuas zoo yam li ib tug kab taws tsauv xwb. Yog li kuv mam li coj koj mus cuag nws. Thaum no Tooj Yim thiaj li coj Kav Tsawb mus cuag nkawd tus npawg Foom. Thaum mus txog lauj, thaum Foom tab tom ntaus ntaus ib rab ntaj, Foom pom dheev Kav Tsawb, ces Foom txawm rov qab khoov ntaus ntaus ntaj mus ntxiv lawm xwb. Nws lub ntsej muag luag nyuj nyav, nws tsa hlo nws rab maum rau siab siab tib ntaus tuaj mus rau theeb ua nws tawm txim liab pes vog. Ces nws txawm muab kiag nws rab ntaj pov rhees rau txeg rau hauv qhov cub ua nws cig nplaim tawm nto plaws taub hau. Foom thiaj li ya ntxiag tod los tib nrig tod tuaj mus rau Kav Tsawb. Kav Tsawb zam zog thiab rho ob sab caj npab qiab nkaus tod rau npawg Foom caj dab. Thaum no lawv peb leeg vim yog txoj kev zoo siab lawv txawm sib thav sib nrig ob peb teg nrov npij npooj, sawv daws mam li luag nrov hij ha, vim yog txoj kev zoo siab uas rov qab los sib ntsib. Ces Kav Tsawb lawv mam li los zaum tham thiab haus tsuas yeg ua ke. Thaum no Kav Tsawb thiaj li qhia tag nrho txhua tsav txhua yam ib yam li Kav Tsawb tau qhia rau nws tus npawg Tooj Yim ua ntej ntawd lawm thiab. Thaum no ua rau tus npawg Foom lub ntsej muag ntshaus kiag, nws thiaj li xav zoj hais tias Kav Tsawb yog ib tug zoo thawj hauv rog tsis tsim nyog yuav ntsib tej teeb meem phem npaum li no. Tiam sis ntsib tsis ntsib los twb zoo li no lawm, cia rau nws mam li nrhiav txoj hauv kev los pab seb puas yuav pab tau. Tiam sis txawm yog Foom thiab Tooj Yim nkawd ob leeg yuav nrhiav lub tswv yim npaum li twg los yeej daws tsis tau ob txoj xov tooj dawb ntawm Kav Tsawb sab caj npab ntawd hlo li. Thaum no Tooj Yim thiaj li hais tias, Ua li ntawm no, npawg Kav Tsawb, kuv saib koj yog ib tug neeg txawj ntaus lawj xeeb thiab tsis tag li ntawd koj tseem txawj nplawm hlua riam thiab. Kev uas muaj ob txoj saw tooj dawb no nyob rau ntawm koj ob sab caj npab los kuj yog ib qho zoo ib qho. Yog hais tias muab xav rau qhov phem xwb ces yeej phem, tiam sis muab xav rau qhov zoo los yeej muaj qhov zoo thiab. Cia ua li ntawm no, nram ob tog tw ntawm ob txoj saw tooj dawb no, nws muaj ob tug ntsiav tooj loj heev thiab ntev nkaus li ib dos ntau li no, ces cia kuv muab ntaus ua ob rab ntaj rau koj. Txawm hais tias tsis ntev luaj twg los ntev li ib dos ntau no xwb ces yeej siv tau kawg nkaus li lawm. Thaum no Tooj Yim thiaj li hais tias, Yog cas kuv xav tsis txog lub tswv yim ko li? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ntaus ua ob rab ntaj no los? Ces thaum ntawd npawg Foom thiaj li hais tias, Yog, yog muab ntaus ua ob rab ntaj lawm ces nws tsuas zoo yam li cov hlua uas tis ntaj rau nram tw xwb. Txawm hais tias nws luv me ntsis los yog muab piv rau kev ntaus ntaj lawm, txoj hlua no txuas tuaj mus ntxiv tseem ntev tshaj li ntaj. Koj sim muab ob txoj hlua no fiav nplawm rau saib seb koj puas siv tau thiab. Thaum no Kav Tsawb thiaj li sim rau nkawd saib, ces npawg Foom thiaj li nqa tau ib phaj txiv tuaj txawb nkaus rau ntawd, yog ib co txiv duaj muaj thaj tsam li ntawm 100 tawm lub ntawd. Npawg Foom thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, koj nyob tos ko na, kuv wb phaj txiv no tuaj, yog hais tias koj nplawm laib txhua txhua lub, ces kuv mam li muab ntaus ua rab ntaj rau koj. Ho yog koj nplawm tsis laib ces txhais tau hais tias tej zaum ntshe koj tsis siv ob txoj hlua ko. Thaum no Kav Tsawb thiaj li xav zoj, ces nws thiaj li qi muag kiag. Kav Tsawb thiaj li yom kiag ob txoj hlua ntawd fiav si plas ntawm nws ob sab tes los mus nrov fij fwj tam sim, nrov vig vwg ho ntaus cua ntxiag, ua nws cov av cov hmoov av nyob hauv ko taw mas ncho pa lug. Teb nres zog ob txoj hlua ntawd kiv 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 los Kav Tsawb txais nkaus tau ob tug pas tooj uas seem nyob rau nram tog tw hlua ntawd, ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv npaj txhij lawm. Thaum ntawd ces npawg Foom thiaj li tib pov phaj txiv duaj ntawd tuaj mus, Kav Tsawb thiaj li dhia kiv pem lees ntawm ob txoj hlua ntawd tuaj mus, nrov phij phooj ua nws cov txiv duaj ntawd ces tawg dawb pes vog rau ub rau no. Kav Tsawb kiv muaj peb plaub ncig xwb cov txiv duaj ntawd tawg tag nrho, Kav Tsawb nres zog thiab txais nkaus tau ob txoj xov tooj ntawd cia rau ntawm tes, kauv kiag tau ob pob rau ob sab caj npab. Thaum no npawg Foom thiab npawg Tooj Yim nkawd ob leeg txawm sib sib ntsia ua ob lub qhov muag ntsug tas poob siab tag, nkawd thiaj li khiav pem yeem los ncig tag nrho Kav Tsawb, saib kiag rau cov noob txiv hauv ko taw yeej tsis muaj ib lub txiv ua tsis tau ntsoog li ntag. Ces npawg Foom thiaj li hais tias, Zoo heev, zaum no kuv mam li muab ntaus ua ob rab ntaj rau koj na. Xav hais tias yog ib qho zoo rau koj npawg Kav Tsawb, vim hais tias thwb hlau, hom hlau ntawm no los sis hom tooj no yog ib hom hlau uas ruaj thiab khov nrhiav nyuaj kawg nkaus. Xav tsis txog hais tias lawv yuav muab coj los ua saw hlau khi cov neeg txim zoo li no. Thaum no ces npawg Foom thiaj li muab Kav Tsawb ob txoj saw hlau ntawd ntaus ua rab ntaj, tog tw ntawd ntaus ua rab ntaj. Kav Tsawb ces yeej nyob nraim ntawm ib sab, tim ob txoj hlua ntawd ces yeej mus tsis tau qhov twg, npawg Foom txav qhov ces Kav Tsawb txav qhov xwb ntag. Npawg Foom muab ntaus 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 tau peb hnub thiaj li ntaus tau ob rab ntaj ntse ntsuav dawb paug rau Kav Tsawb ob txoj hlua ntawd tis nraim rau ntawm nws ob sab tes. Ua ciav thaum lub sij hawm Zeej Yim nws tsim dheev los, Zeej Yim mam li xam ncig pem lees no, ua ciav vaj tse nyias kub ceg ntsa iab xwb, ho txaj mas zoo li zoo, dawb paug zoo li zoo xwb. Zeej Yim mam li xuas zog ua ciav tsis pom nws rab ntaj lawm lauj. Ua ciav tam sim ntawd txawm nkag kiag los rau sab hauv no, Zeej Yim sawv tsees thiab nqus pes yos nws ob lub xib teg ob lub nrig tam sim ntawd ntag. Zeej Yim saib zoj ua ciav nws yog ib tug poj niam xwb, hnav ib ce tsoos tshiab khiv, ces me koj ncaws dawb paug, thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Leej yawm dab, tsis txhob poob siab os. Kuv tus huab tais hais tias kom koj sawv lawm no ces koj mus ntsib nws no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj tus huab tais yog leej twg, thiab ntawm no nws yog qhov twg? Ua ciav kuv ho los nyob tau ntawm no. Thaum no ces tus ntxhais qhev ntawd thiaj li hais tias, Leej yawm dab, ntawm no yog peb zaj txwg zaj laug teb qab pas dej dag. Txiv huab tais zoo siab thiab plho siab heev qhov uas koj pab tau txiv huab tais dim los, nws thiaj li coj koj los saib peb xwb os. Zeej Yim hais tias zaj teb no los, nws xav zoj hais tias yog tseeb tiag los yog ua npau suav xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj tawm ua ntej, kuv mam li lawv qab los. Ces tus ntxhais qhev ntawd nyuam qhuav tawm plaws mus xwb, Zeej Yim thiaj li tib npuaj rau nws sab plhu ua ciav nrov npiaj mob ua luaj li thiab. Yog tseeb tiag tsis yog npau suav los sav, es kuv rab ntaj rau qhov twg lawm? Zeej Yim xav zoj, ces nws thiaj li lawv zog tus ntxhais qhev ntawd qab mus. Ua ciav Zeej Yim tawm plaws mus txog ntua rau sab nraud, txoj kev ob sab phab ntsa ces pua nyiaj pua kub, ho hauv txoj kev ces pua iav ci ntsa iab. Ua ciav Zeej Yim poob siab nthav thaum pom tsheej niag sob ntses, cia li ya ua sob ntab zog los rau ntawm Zeej Yim xub ntiag ib sab ntawd zam zog dhau plaws rau nram qub qab. Zeej Yim tig xam pem lees, xav zoj tias cas ntses ho ya tau thiab. Nws mam nco dheev tau hais tias no yog zaj teb. Txoj kev ces ncaj qha ntawd rau puag tom ub lawm lauj. Tus ntxhais qhev ua ntej pem toj zog Zeej Yim lawv qab los, nws mam xam pem lees rau ub rau no, mus txog ntua tom chav tos qhua, qhib plho lub qhov rooj mas ntuj, lub chav mas loj li loj dav li dav, ho khoob lam lug rau puag saum ub siab li siab ru tsev ces ib lub ntsis ntoo rau puag saum ub lawm lauj. Cov neeg zej zog sawv daws nyob rau ob cag puv nkaus. Thaum no Zeej Yim tig xam pem lees cov neeg ntsia zom zaws tuaj mus rau Zeej Yim lauj. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li sawv zom zaws thiab hawm tuaj mus rau Zeej Yim. Ces Zeej Yim thiaj li khoov thiab hawm tuaj mus rau lawv sawv daws. Thaum no txiv huab tais thiaj li sawv tsees thiab nqis plhuav saum nws lub rooj los. Ces txiv huab tais thiaj li nrhab tes zoj thiab hais tias, Me tub, cia li los lawm pem no. Txiv huab tais txawm los cab nkaus Zeej Yim txhais tes. Ces txiv huab tais thiaj li coj Zeej Yim coj los sawv kiag rau pem qhov chaw siab zog. Txiv huab tais thiaj li hais kiag rau lawv sawv daws hais tias, Ntawm no yog ib tug tib neeg yaj ceeb uas muaj txiaj ntsig rau kuv tshaj plaws li. Nws yog tus pab cawm tau kuv sawv daws, nej sawv daws thiaj li muaj hnub no. Yog li no, nej sawv daws yuav tsum nco qab ntsoov nws tus txiaj ntsig mus kom tas ib txhiab ib txhis pua xyoo txhiab xyoo. Thaum no lawv sawv daws thiaj li hawm zog tuaj mus rau Zeej Yim thiab hais tias, thov txhawb nqa koj tus txiaj ntsig lauj, thov kom txhiab niaj pua xyoo koj tsuas muaj vam meej. Tag nrho txiv huab tais cov neeg no yeej raug tus txiv huab tais zaj ntsuab ntawd muab kaw rau hauv puag qab pag dej ntsuab qab pag dej dag, thiab txawm yuav tseg tus twg los tus ntawd yeej tsis muaj tsab peev xwm thiab yuav muaj lub hwj chim ua tau dab tsi. Txawm yuav niaj hnub niaj hmo nrhiav txoj ncauj ke pab kom tau nws tej neeg, pab kom tau nws tus txiv huab tais los yeej tsis muaj txoj hau kev uas yuav ua tau li. Ces vim li no tag nrho lawv sawv daws thiaj li tshuav Zeej Yim tus nuj tus nqi tus txiaj tus ntsig loj kawg nkaus. Thaum no ces txiv huab tais zaj laus thiaj li hais tias, me tub, peb lub vaj loog ntawm no, tag nrho kuv tsev neeg peb sawv daws tshuav koj nuj koj nqi, tsis pom qab yuav pauj li cas thiaj li pauj tag. Mas yog li no, peb sawv daws muaj kev zoo siab heev kawg nkaus li. Zaum no caw koj tuaj txog ntawm no lawm, mas peb yuav ua noj ua haus ncuav ntws peb hnub peb hmo, ua kev zoo siab thiab ua koj tsaug na. Zeej Yim thiaj li hais tias, o, yuav tsis tau na yawg txiv zaj laus, kuv tsis paub hais tias nej coj kuv los li no lawm, es kuv tus phooj ywg nyob rau saum yaj tam sim no nws zoo li cas lawm, mas yuav tsis tau na. Yog li mas txawm li cas los thov nej coj kuv rov qab los. Kuv los tas no ntshe kuv tus phooj ywg nws nrhiav thiab txhawj xeeb txog kuv heev lawm. Ces txiv huab tais zaj laus thiaj li hais tias, me tub, kuv paub txog qhov ntawm ko kawg, tiam sis koj tsis txhob poob siab os, kuv twb tso kuv tus ntxhais qhev mus xa xov rau koj tus phooj ywg lawm, mas koj tsis txhob poob siab, nrog kuv nyob ntawm no li ob hmo peb hmo tso mam li rov qab. Ces tib lub sij hawm ntawd nyob rau saum yaj lossis yog nyob rau saum Kav Tsawb no, Kav Tsawb yeej tsis paub hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim nyob rau puag hauv qab thu dej li lawm, vim tsuas pom hais tias ntuj los nag vij vag, ho dej mas ntas ntoo, npau npua rhi tej lub npua ces luaj vab nrov nplig nploos huv tuaj mus xwb. Tiam sis ua ciav thaum dej tu zog, ua tawm tej lub npua ntsuab xiab, cov ntshav ntsuab xiab los ntawm tus zaj ntsuab ntawd, yam txaus ntshai kawg nkaus. Tiam sis ua ciav cia li ntsiag to tsis pom qhov twg, Zeej Yim los yeej tsis pom tshwm li, tsuas hnov suab dej ntws nrov vig vag. Thaum no Kav Tsawb thiaj li saib zoj tsis tau lauj. Kav Tsawb thau hlo nws rab ntaj ciaj twb ciaj tuag twb tuag ntag. Ces Kav Tsawb thiaj li tso rau ob tug txiv nees nws nyob nws ntawd. Kav Tsawb thiaj li tib plhaw nrov plog ntawd rau hauv hav dej thiab ntag lauj. Tsaus ntuj tsaus teb nti xwb, ntsia qhov twg los dej nrov nplig dub nciab xwb. Thaum lub sij hawm ntawd mas twb yog thaum lub sij hawm uas Zeej Yim pab tag nrho lawm, es tus zaj dawb twb coj kiag tau Zeej Yim mus kiag rau puag hauv zaj teb lawm. Tiam sis ua ciav nws hnov leej twg tseem hu hu Zeej Yim nyob tuaj rau tom qab. Ces thaum ntawd tus zaj dawb thiaj li txib nws tus ntxhais qhev tuaj mus tso xov rau Kav Tsawb no. Ua ciav Kav Tsawb ploj dej npaum li cas los tshwm plaws yeej tsis pom Zeej Yim qhov twg. Kav Tsawb thiaj txiav txim siab hais tias ploj kom ti nkaus qab thu ntag. Ua ciav dej tshoob tog khaub tog tsua los mus tib lawm ua nws Kav Tsawb ntxeev tiaj kus, tes taw ntab vos, nyob saum nqhuab saum yaj no txawm txuj ci tes taw npliag npaum li twg los nyob qab thu dej tsaus ntuj tsaus teb nti, tsuas hais hnov nplig nplig nploog nploog ho suab nyooj nrov nkoov zis puag hauv qab thu tuaj xwb. Ces tos Kav Tsawb hnov los no nws twb txham txham dej. Kav Tsawb sawv tsees vij voog los hu kiag Zeej Yim lub npe hais tias, Tub huab tais, koj nyob qhov twg? Ua ciav Kav Tsawb mam li saib kiag no nws pw nyob rau ntawm ntug dej ho dej ntws nrov si laub si lug. Ua ciav nag twb tu, dej twb nqhuab tag, tus dej ces luaj nkaus li thaum uas Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd nyuam qhuav los hla ntawd loj los tsuas yog puv zog li ib dos ntxiv tuaj pem toj no xwb ntag. Kav Tsawb thiaj li tig xam pes lees los mus rau ib cag, ua ciav pom nws hnab nyiaj hnab kub nyob ntawm ntug dej, ho nws ob tug txiv nees raug khi cia thiab tshuab nrov plig plwg xwb. Ob tug txiv nees ces npliag nplaws. Kav Tsawb thiaj li tig hlo xam kiag rau nram ib sab no ua ciav tib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj rhib thiab dawb paug xwb. Hnav tib ce me zam mas dawb paug ua hlab ua hlua, ib tog ces tseem tsaus dej rau nrad lawm xwb. Ces khaub ncaws ntev ntev tag zog tus ntxhais hluas nkauj zaum ntawm ib sab, ua rau Kav Tsawb ceeb plhaw, nws tig hlo thaub qab rov qab. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Nws thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Leej yawm dab, kuv lub npe hu ua Paj Huab no. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua ciav koj ho los nyob ntawm ko? Nws tig hlo xav, nws thiaj li rov qab nug hais tias, Ua ciav kuv ho nyob tau ntawm no? Es tub huab tais Zeej Yim ne? Au, tsis yog, koj puas pom kuv tus npawg Zeej Yim? Thaum no Kav Tsawb mas nws maj kawg nkaus li, hais lus yuam kev rhuav xwb. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Au, pom kawg los mas koj tus npawg Zeej Yim. Twb yog neb los txog ntawm no es peb tus tswv xeev nws pom hais tias koj tus npawg Zeej Yim muaj txiaj ntsig thiab pab tau nws lawm. Peb tus tswv xeev tseem coj koj tus npawg Zeej Yim mus saib nws vaj nws tsev, thiab muaj ib lo lus ua tsaug xav hais rau koj tus npawg Zeej Yim xwb. Koj ua siab ntev tos ib pliag no, nws yeej yuav rov qab los lawm os. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Cia li coj kuv mus saib kuv tus npawg Zeej Yim tam sim no seb nws puas tseem nyob thaj yeeb. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Leej yawm dab, koj yuav mus tsis tau, tiam sis koj tsis txhob poob siab, ib nyuag pliag no xwb nws yeej yuav rov qab los lawm. Thaum no Zeej Yim nyob rau puag zaj teb, yawm zaj txwg zaj laug cheem cheem tsis pub Zeej Yim los lauj, hais kom Zeej Yim ua tiag tos. Hnub no yawm zaj txwg zaj laug tseem kom tub mab tub qhe mus npaj zaub npaj hmo lawm. Tag kis mas yawm zaj txwg zaj laug yuav ua hmo nplej hmo nplaum, tua nyuj tua twm ua tsw ha ntxiag, noj ua kev zoo siab. Mas thaum ntawd Zeej Yim yeej tsis kam li, tiam sis yawm zaj txwg zaj laug hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, hauv peb yeeb ceeb no hla dhau ib lub rooj vag ntuj lawm ces sij hawm yuav tig rov qab rov quav, kom saib koj twb tuaj tau ib hnub ib hmos nyob rau saum yaj koj tus phooj ywg tseem nyuam qhuav nrog kuv tus ntxhais qhev tham twb tsis txaus tas. Nyuam qhuav yog ib nyuag pliag no xwb, ua lub siab loj rub lub siab ntev, tsis txhob poob siab na. Koj muaj txiaj ntsig rau kuv heev li cas los kuv yeej yuav tsis ua ib qho kom koj tu siab chim siab rau kuv li. Hnub no tsam koj lam nyob tos ces kuv yuav kom kuv tus ntxhais coj koj mus ncig saib peb lub zej lub zog no. Thaum no lub Zeej Yim thiaj tsa zoj qhov muag mus saib rau tus yawm zaj txwg zaj laug ntawd tus ntxhais. Ua ciav yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus, tiam sis zoo yam li Zeej Yim twb pom nws qhov twg los dua, Zeej Yim nco tsis tau, cim tsis tau li lawm. Tiam sis nws yeej hnov tau hais tias tus ntxhais hluas nkauj ntawd, mas Zeej Yim yeej nco tau hais tias yeej yog ib tug neeg uas Zeej Yim keev paub los dua lawm, thiab sib hlub sib swm heev. Ho tus ntxhais hluas nkauj ntawd los yeej ntsia ntsoov rau Zeej Yim xwb thiab, nws yeej tsis nrug qhov muag ntawm Zeej Yim ib nyuag pliag li. Ces yawm zaj txwg zaj laug txawm hais kiag rau nws tus ntxhais hais tias, Me nkauj mog mis, koj coj me tub Zeej Yim neb mus ncig saib peb lub zej lub zog ntawm no kom nws tsis txhob laj laj nyob. Ces yawm zaj txwg zaj laug tus ntxhais zoo zoo nkauj ntawd zoo yam li nws ua lub ntsej muag ntsho ntsho, tiam sis tam sim ntawd nws kuj zoo siab hlo thiab hais tias, Ua li mas kuv txiv. Ces nws txawm sawv tsees los thiab hais tias, Tus nus Zeej Yim, cia kuv coj koj wb mus ncig ua si os, mus saib peb lub zej lub zog, saib peb lub teb lub chaw ntawm no. Zeej Yim los ntsia nruj nruj rau nws, ho nws los ntsia nruj nruj rau Zeej Yim. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ces yawm zaj txwg zaj laug, wb mus ncig saib neb lub zos ntawm no ib nyuag pliag mam li rov los. Thaum no ces Zeej Yim thiab Nkauj Mog Mis nkawd thiaj li tau mus ncig saib lawv lub zej zog. Ua ciav tawm plaws ntawm qhov rooj tuaj mus, qhib plho qhov rooj rau sab nraud ntuj, Zeej Yim mam li saib no, cas tej zej zog no yuav txawv ua luaj li, tsis thooj li tej zej zog nyob rau saum yaj ceeb. Txoj kev ces tho to rau puag hauv ntab plaws rau puag tid. Tej vaj tsev ces tsis paub hais zoo nkauj tsis zoo nkauj li lauj. Tawg paj ci ntsa iab nyob dai npoo rau ob sab tsag tsuas, tshav ntuj nrig lawm puag tim qab ntug. Pom txoj kev pob zeb ci ntsa iab chaw tej taw roob rau ub rau no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua, ua tsaug taub tag npaum no wb yuav ua cas mus tau os? Nkauj Mog Mis thiaj li tuav nkaus Zeej Yim txhais tes thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Koj tuav kuv tes kuv li coj koj wb kev mus. Thaum ntawd ces Zeej Yim thiaj li tuav nkaus Nkauj Mog Mis txhais tes. Thaum no Nkauj Mog Mis thiaj li tib rub Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li qi muag kiag vim rau qhov hais tias lub tsag tob thiab rhiab qhov muag dhau lawm. Nws xav zoj hauv siab hais tias cia twb cia tuag twb tuag seb nyaj yuav tsis yog tiag, tej zaum yog nws npau suav xwb. Ua ciav Nkauj Mog Mis hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, rua koj lub qhov muag es thiaj li pom teb pom chaw thiaj zoo nkauj os. Zeej Yim mam li rua zoj qhov muag saib ntuj, ua ciav nkawd ya puag saum ib nta tsuas, cua tuaj nplawm si ntws, tiam sis qhov tseeb tiag mas nyob rau zaj teb ces tej no yog dej xwb. Nws raug zaj txwg zaj laug tej khawv koob txuj ci ua rau nws nyob tau hauv nruab deg. Thaum no Zeej Yim thiaj li noog rau ntxhais huab tais Nkauj Mog Mim hais tias, ua ciav wb ho ya tau li no? Ces Nkauj Mog Mim thiaj li hais tias, Zeej Yim, peb yog neeg yeeb ceeb xwb, txawm yuav nyob yeeb ceeb yaj ceeb los peb yeej muaj txuj ya tau nruab ntug ib tshoom ti nkaus qab ntug ntsuab. Tiam sis nyob rau yeeb ceeb teb li no, txhua leej txhua tus yeej ya tau li ntawm no. Koj sim saib tej me tsiaj me ntses, me vaub kib me ntses choo. Zeej Yim mam li saib kiag, ua ciav tej me ntses mas ya zog pes zaws ntawm nws ib ncig ntawd. Me ntxhuab los ntaus cua ntxias puag saum tej taw tsuas tej ntav tsuas xwb. Thaum no Zeej Yim mam to taub hais tias no yog puag zaj teb yeeb ceeb lawm xwb. Thaum no Zeej Yim nkawd mus ua ua si, Nkauj Mog Mim txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv coj koj mus saib nej yaj ceeb teb li chaw tshuav nawb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Es koj txiv twb hais tias kom wb tuaj ncig saib nej lub zej zog xwb no ne. Nkauj Mog Mim thiaj li hais tias, Wb mus ib nyuag pliag los xwb tsis ua li cas li. Thaum no lub Nkauj Mog Mim txawm coj Zeej Yim ya tawm plaws puag nruab nqhuab, tshwm plaws puag yaj ceeb ya puag nruab ntug. Tiam sis thaum no ces nkawd zoo yam li ob nkawm noog luv lawm xwb, tsis muaj leej twg paub hais tias yog Zeej Yim nkawd li. Mas Zeej Yim saib rau nkawd ob tug kheej yeej tseem yog nkawd yog ob tug tib neeg ntag, tiam sis qhov tseeb tiag mas nkawd yog ob tug noog luv lawm xwb. Ces Nkauj Mog Mim tuav rawv Zeej Yim txhais tes, nkawd mus lub mus mus txog rau puag nraum ib lub zos loj loj tag zog. Lub zos no muaj kev vam meej, vaj tse mas zoo ci ntsa iab xwb ntag, tub rog ces ua npoj ntws. Thaum no Nkauj Mog Mim thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, 500 lub xyoo dhau los lub nroog ntawm no tseem yog ib lub nyuam zos tej neeg thov khawv thiab cov neeg txom nyem tub ntsoj tub ntsuag nyob pawg pes lug. Thaum ntawd lub zos no muaj kev txom nyem hnyav kawg nkaus, vim rau qhov hais tias cov tub sab thiab cov neeg phem yuav nyiag cov tub ntsoj ntxhais ntsuag tuaj mus ua dag ua zog ua qhev nyob rau ntawm no khawb nyiaj khawb kub. Tej tug muaj niam muaj txiv tiam sis raug nyiag tuaj, tej tug yog tub ntsoj ntxhais ntsuag tsis muaj niam muaj txiv nrog niam hlob txiv ntxawm nyob xwb, ces niam hlob txiv ntxawm thiaj li muab muas nyiaj muas txiaj tso tej tub ntsoj ntxhais ntsuag tuaj mus ua qhev ploj tuag rau lub qub nroog ntawm no yam coob leej ntau tus kawg nkaus. Zeej Yim thiaj li hais tias, Vim li cas koj thiaj li paub txog tej keeb kwm ntawm lub nroog no zoo ua luaj? Nkauj Mog Mim thiaj li ntsiag zog xav zoj, nws tsis pom qab yuav teb li cas. Ces nws thiaj li hais tias, Twb yog tej laus muab tham ua dab neeg rau peb cov me nyuam tau mloog xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ntshe yuav muaj tej txoj dab neeg uas txog tu siab heev nyob rau hauv no. Nkauj Mog Mim thiaj li hais tias, Yog los mas. Thaum ntawd muaj ob nus muag, niam txiv tuag tas tso ob tug me nyuam tseg ua ntsuag, raug niam hlob txiv ntxawm muab muas rau ib tug txiv tuam los pab coj tuaj ua zog khawb nyiaj khawb kub nyob rau hauv no. Tus me muam ces nyuam qhuav muaj 5 lub xyoo xwb, tsis tau paub tab dab tsi li. Ho tus nus nyuam qhuav muaj 10 lub xyoo xwb, raug quab yuam tuaj ua zog nyob rau hauv no. Tus muam quaj quaj ces thiaj raws tus nus tuaj. Thaum tus nus paub hais tias tus muam raws tus nus tuaj txog ti nkaus rau hauv lub qhov nyiaj qhov kub no, ces txhua txhua hnub nws mus khawb nyiaj khawb kub los, Suav los pab muab zaub muab mov tsawg tsawg rau lawv noj xwb, los nws yeej yuav qee zias nqa los pub kom tau rau nws tus me muam uas nkaum nyob rau puag pem hav fab no tos nws. Nws hais rau tus muam hais tias, Me muam, koj txhob quaj nawb mog. Tij laug mus ua Suav qhev, ib chim tij laug tau mov noj tij laug mam li nqa los rau koj. Koj nyob ntawm no koj txhob quaj os, tsam ces Suav pom Suav muab wb phais tsib. Tus me muam ntshai ntshai ces txawm me me xwb los ua lub kua muag teev yees, tsis quaj tsis qw ib suab tawm los rau leej twg hnov. Tom qab ntawd tus tij laug thiaj mus nrhiav tau ib lub qhov tsua rau tus muam tau nkaum. Txhua txhua hnub uas tus tij laug nqa zaub nqa mov los rau tus muam noj, nws yeej yuav tsum tsis los txoj kev qub, vim rau qhov hais tias txoj kev qub do lawm zuj zus xwb. Nkawd ob me nus muag ua li ntawm no los tau peb lub xyoos, tus muam thiaj li mam txawj mus lob tej me cag hmab cag ntoo coj los noj tua siav nyob rau puag pem hav zoov. Txog thaum kawg tus me nus thiaj li nyiag kev tawm tau hauv lub zoov ntawd los thiab coj tau tus muam tawm hauv lub nroog lub qhov kub ntawd los mus. Tiam sis cov los pa ntawd tseem tsis tso tseg raws tua nkawd ob nus muag. Nkawd khiav khiav xav hais tias ntshe dim lawm no, tus nus thiaj li ev tus muam coj los tso rau hauv ib lub qhov zeb, ces nws txawm mus dawj roob ris raws kwj ha rau tus muam tau noj. Ces thaum tus me nus mus ploj ntais lawm xwb, thaum no tus muam nyuam qhuav muaj 10 xyoo xwb, ces lawv tuaj pom tus muam, lawv thiaj li muab tus muam caum ntes. Tus muam quaj quaj hu hu rau tus tij laug los tsis pom, ces lawv thiaj li muab nws ntes tau, lawv muab nws pav zoj, ces lawv txawm muab nws kwv coj mus khawb tau ib lub qhov, lawv thiaj li muab tus muam coj mus tso pw rau hauv lub qhov ntawd thiab maj mam muab tus muam faus cia. Thaum tus tij laug rov qab los txog tsis pom lawm, nws nrhiav nrhiav rau ub rau no, quaj quaj hu hu. Thaum ntawd tus muam twb hnov kawg, tiam sis nws nyob rau puag hauv qab av lawm, thiab nws twb tsis muaj zog qw li lawm. Thaum tus me nus tuaj khawb tau ces tus muam txoj sia twb tu lawm, ces chim tus me nus lub siab kawg nkaus. Nws thiaj li rov qab mus caum cov tub sab ntawd thiab muab lawv tua tuag tas. Txog thaum kawg los nws tus kheej kuj tuag lawm thiab, vim rau qhov hais tias cov tub sab ntawd coob heev. Ces chim tus tij laug lub siab, xav zoj hais tias cas hauv ntiaj teb no yuav tsis ncaj ncees ua luaj li. Tuag tiam no yug los ua dua tiam tshiab, nws yuav los tsim txoj kev ncaj ncees pub rau sawv daws no. Tus nus tau hais li ntawd tseg ua ntej thaum nws txoj sia tu, Zeej Yim mloog mloog tas, ua rau nws kua muag pais yaws. Zeej Yim os thiaj li hais rau Nkauj Mog Mis hais tias, txawm yog hais tias yog kuv tus muam los ntshe kuv yeej yuav hlub ib yam nkaus thiab kuv yeej yuav ua ib yam nkaus li tus me nus hauv txoj dab neeg koj xwb thiab. Ua Nkauj Mog Mis, koj ho puas muaj nus thiab? Thaum Zeej Yim hais li no, ua rau Nkauj Mog Mis nws quaj quaj. Nkauj Mog Mis thiaj li xav kiag rau hauv siab hais tias, kuv me nus Zeej Yim, koj thiaj yog kuv ib tug me nus zoo uas hlub kuv tshaj plaws xwb. Cas tiam no lub ntuj siab phem siab tsis zoo, yuav muab wb ob leeg cais hlo, ib leeg nyob ib rooj ntuj, ib leeg nyob ib rooj teb. Koj muaj koj lawm ib haiv, kuv muaj kuv lawm ib hom. Thaum no Nkauj Mog Mis quaj quaj, nws hais tsis tau ib los tawm los, ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Nkauj Mog Mis, puas yog leej twg ua rau koj tu siab, los yog hais tias koj tsis muaj ib leeg nus li los? Thaum no Nkauj Mog Mis nws quaj quaj, nws hais tias, muaj kawg os. Nus ces kuv muaj coob coob kawg, tiam sis tshuav kuv ib leeg nus tau ncaim kuv mus lawm ntev ntev. Kuv xav xav pom nws, hnub no tau ntsib tau pom, kuv nco nco thiab hlub hlub nws es kuv quaj xwb os. Thaum no Zeej Yim thiaj li plhws zog rau Nkauj Mog Mis taub hau thiab hais rau Nkauj Mog Mis hais tias, tsis txhob quaj lawm mog. Koj es twb tseem xav tau hais tias tseem muaj nus coob coob, thiab koj twb tseem tau ntsib koj tus me nus uas koj tos tos ntawd. Tiam sis kuv ces muaj tib leeg muam xwb, tsis paub hais tias tam sim no xyov nws nyob zoo li cas, puas muaj tus pab hlub, puas muaj tus pab txhawj. Es yog li Nkauj Mog Mis, koj hais tias koj tshuav ib tug nus uas koj hlub thiab tshua tshaj plaws, koj tau ntsib tau pom nws lawm no, koj ho sim tham qhia rau kuv seb nws yog leej twg, ib pliag mus txog tsev seb kuv ho puas yuav paub os. Nkauj Mog Mis thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, kuv tus me nus uas kuv hlub thiab tshua tshaj plaws ntawd ces nws txawm yog tus sawv pem kuv hauv ntej no ntag. Thaum no ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav. Zeej Yim xav zog hais tias cas Nkauj Mog Mis thiaj li hais li ntawd. Thaum no Nkauj Mog Mis txawm hais rau Zeej Yim hais tias, tij laug, thov cia kuv hu koj ua tij laug dua ib zaug ntxiv os kuv tus me nus. Koj puas tseem cim, puas tseem nco tau kuv lawm? Sij hawm caij nyoog twb dhau los tau ntau pua xyoo, koj me muam ces mus tuag tsis muaj ntxa, ntsuj plig tsis muaj chaw cob cuab, tsis muaj kev mus thawj thiab, ces los thawj ua zam txwj zam laug nyob ntuj tsiag teb tsaus no lawm os. Es kuv me nus, koj mus noj qab pw so nyob rooj teb twg, es koj puas tau kev mus thawj thiab thawj twg, cas hnub no koj ho los tshwm ntawm koj? Thaum no Zeej Yim thiaj li poob siab nthav, ces Zeej Yim txawm hais rau Nkauj Mog Mim hais tias, Nkauj Mog Mim, es wb nim yog nkauj muam nraug nus tiag los, cas kuv ho nco tsis tau dab tsi li lawm? Nkauj Mog Mim thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, vim koj hla dhau rooj vag mus rau dab tuag teb, koj rov tau los thawj thiab koj tus ntsuj nco tau los koj lub cev saum yaj thiaj nco tsis tau. Tij laug, kuv tus me nus zoo, yuav yog tsawg tiam tsawg xyoo es wb mam tau rov los ua nus muag dua ib zaug ntxiv os. Txawm yog tiam twg los thov koj txhob hnov qab kuv nawb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, txawm hais tias kuv yuav nco tsis tau koj, nco tsis tau wb txoj me kev nus muag ntau pua xyoo ntau tiam dhau los lawm los, kuv yuav suav hais tias koj yog kuv ib tug muam ntawm kuv xub ntiag uas kuv hlub dua ntais thiab. Kuv tus me muam Nkauj Mog Mim, tsis txhob quaj lawm mog, koj tij laug twb nyob ntawm no lawm. Thaum no ua rau Nkauj Mog Mim zoo zoo siab tag zog. Nkauj Mog Mim thiaj li hais tias, me nus, Ntev tas no kuv mam tau pom tau ntsib koj dua, thov koj rub kuv los puag hauv koj xub ntiag li thaum wb tseem yau yau. Niam txiv tuag tas no no kuv, es koj puag kuv rau hauv koj xub ntiag, thiab koj hle koj lub tsho los vov kuv. Txawm hais tias yuav no koj npaum twg los koj twb tsis pub kom kuv no. Thaum no ces Zeej Yim thiaj plhws ntsis rau Nkauj Mos Mis taub hau thiab rub zog nws khoov ntsis los khoo kiag rau ntawm Zeej Yim xub pwg. Thaum no Zeej Yim thiab Nkauj Mos Mis nkawd rov qab los lauj. Nkauj Mos Mis thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Kuv me nus, zaum no kuv twb nrhiav tau koj lawm. Yog li kuv thov koj tsis txhob rov qab mus yaj ceeb nrog kuv ua muam nyob rau hauv yeeb ceeb no. Wb yuav nyob muaj txoj sia nyob ntev dhawv txhiab niaj lawm txhiab pua xyoo, ib txhiab kom tsis muaj mob ib puas kom tsis muaj nkeeg. Nyob hauv yeeb ceeb no koj yuav tsuj ib tawm puag qab paj dej hiav txwv, dhia ib plhaw qaum huab dub huab doog lawm puag qab ntuj ntsuab los koj yeej ua tau tag nrho, es tsis txhob tso kuv mus, tsis txhob ncaim kuv mus lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv me muam, muaj txoj sia nyob ntev dhawv txhiab niaj lawm pua xyoo los yeej zoo kawg, tiam sis yam uas zoo nkauj thiab muaj nuj nqis tsis yog yam uas yuav nyob mus ib txhis. Txoj kev zoo nkauj ntawm peb tib neeg nyob hauv ntiaj teb no ces nws yog txoj kev tshwm sim loj hlob thiab ploj tuag. Yog hais tias tsis muaj peb yam no, ces lub neej nyob hauv ntiaj teb no nws yeej tsis zoo nkauj thiab tsis muaj nuj nqis thiab. Kuv me muam, yog hais tias hnub twg koj nco txog kuv los koj li mam tuaj saib kuv, kuv nco txog koj los kuv mam li tuaj saib koj xwb. Ces thaum no Zeej Yim tus muam Nkauj Mos Mis nws cheem cheem tsis tau Zeej Yim. Ces thaum no lub Zeej Yim thiaj li rov qab los, los txog ntua hnub uas Zeej Yim nws yuav rov qab los rau saum yaj ceeb no lauj, yawm zaj txwg zaj laug thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, koj twb tuaj rau hauv peb zaj txwg zaj laug no tau peb hnub peb hmo lawm. Yog li hnub no koj yuav rov qab lawm saum yaj ceeb. Kuv uas yog yawm tswv teb tswv chaw nyob rau hauv peb sab yeeb ceeb ntawm no, yog li kuv tshuav koj tus txiaj tus ntsig, tshuav koj tus nuj tus nqi loj heev. Yog tias koj xav tau dab tsi nyob rau hauv sab yeeb ceeb no, koj hais rau kuv, kuv mam li muab kom tau tag nrho rau koj. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawm zaj txwg zaj laug yawm tswv xeeb, hais rau koj, nws tsis yog hais tias kuv txhob txwm yuav los pab koj thiab, tiam sis kuv dua kuv kev, yawm zaj txwg zaj laug yawm zaj ntsuab siab phem siab tsis zoo los tav kuv kev, los tsim teeb meem rau kuv, kuv thiaj daws kuv teeb meem xwb, tiam sis ho tom thawj hais tias pab cawm tau koj. Yog li koj txhob muab xam ua nuj ua nqi, txhob muab xam ua txiaj ua ntsig, kuv zoo siab kawg nkaus li lawm, tsuas yog hais tias pab tau koj xwb. Thaum no yawm zaj txwg zaj laug thiaj li sawv tsees thiab hais kiag rau sawv daws hais tias, Nej sawv daws na, nej puas hnov nej ho puas pom? Nej sim saib seb tus hluas no mas, nws twb pab tau kuv pab tau peb sawv daws tiag tiag, los nws tseem hais tias nws dua kev, nws daws nws li teeb meem xwb, nws twb tsis xam ua nuj ua nqi rau peb li. Nws mas thiaj yog ib tug hluas uas muaj pluaj siab dawb siab zoo tiag. Me tub, yog li ntawd ko kuv zoo siab thiab plho siab rau koj kawg nkaus. Ua li no na, kuv muaj tib tug ntxhais uas kuv hlub tshaj plaws xwb, kuv yuav muab kuv tus ntxhais no rau koj. Koj coj mus ua koj nyab, mus tab koj cuab koj yim, tsa koj lub neej kom tsheej cuab ntseg yim lawm puag saum yaj nawb me tub. Thaum no Zeej Yim thiab Nkauj Mog Mis nkawd ob leeg thiaj li poob siab nthav. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawm zaj laug dawb, kuv zoo siab thiab ua koj tsaug ntau kawg nkaus, tiam sis thov koj txhob xav li cas. Kuv muaj zoo nkauj swm nraug siav nyob rau saum yaj, ib qho ntxiv Nkauj Mog Mis tsuas yog kuv ib tug muam xwb. Hnub uas Nkauj Mog Mis wb mus ntoj ncig saib teb chaws ntawd, wb twb tau cog lus ua nkauj muam nraug nus. Hnub no kuv ho yuav rov hloov lus los ntshe yuav tsis tsheej ib tug txiv neej yawg. Yog li thov koj txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv yuav xam pom koj tus txiaj tus ntsim thiab nco ntsoov rau hauv kuv nruab siab mus kom tag ib txhiab ib txhis. Yawm zaj txwg zaj laug thiaj li hais tias, Ub, me tub, yog li ntawm ko, yog hais tias kuv tus me ntxhais los koj tsis yuav, yog li seb hauv kuv lub tsev lub vaj loog no koj pom qhov twg koj nyiam, koj pom qhov twg koj ntshaw raug, koj hais txog kuv mam li muab rau koj. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawm zaj txwg zaj laug, txawm li cas los kuv yuav thov ua koj tsaug. Twb yuav txog kuv lub caij lawm ces ntshe kuv yuav tau mus lawm. Thaum no yawm zaj txwg zaj laug yawm thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, yog kuv muab dab tsi los koj tsis yuav no ces koj mus tso hnub qab nram ntsis. Yog koj tsis muaj chaw vam khom los tseg, yog hais tias koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi, xav thov kev pab koj hu txog kuv, yawm zaj txwg zaj laug zaj dawb hau, nyob qab pas dej dag, koj nyob qab zib los koj hnov, koj nyob qab cas los koj hnov. Kuv Zeej Yim xav thov kev pab txog koj, koj cia li maj nrwb nroos tuaj kom txog kom sai li sai tau. Koj hu li no peb suab xwb kuv yuav tuaj kom txog koj, tiam sis koj nco qab ntsoov os, koj yuav tsum mus nyob ze ntawm tej tug ntug dej. Txawm yuav tsis yog dej loj los tsuav kom yog dej ntws kwj ha xwb, ces kuv yeej yuav tuaj kom txog koj li ntag. Los sis yog tej lub qhov dej txhawv nyob twm zeej los yeej tau. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas, yawm zaj txwg zaj laug. Yog li ces kuv twb tuaj tab tab kaum koj tau ntev ob peb hnub no lawm thiab kuv yuav rov qab. Nyob tsam ces kuv tus npawg nyob rau saum yaj ceeb, ntshe ob peb hnub no nws twb txhawj xeeb thiab lam tos kuv heev li lawm. Ces yawm zaj txwg zaj laug zaj dawb hau thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, yog li cia kuv mam li txhib tub mab tub qhe xa koj mus kom txog lawm yaj ceeb koj qhov chaw, es koj nco ntsoov os mog, yog hais tias koj xav thov kev pab dab tsi, ces koj ua raws nraim li kuv tau qhia koj ntawd, kuv yuav tuaj cuag kom tau koj nawb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua li ntawd, yawm zaj txwg zaj laug. Ces thaum no Nkauj Mog Mis thiaj li hais tias, Zeej Yim, koj yuav mus lawm ces cia kuv xa koj mus li ib ncua kev. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua li los mas. Ces thaum no Nkauj Mog Mis thiab ob tug tub qhe thiaj li tuaj xa Zeej Yim txog puag tim lub roob tiaj nqeeb. Thaum no Nkauj Mog Mis txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Kuv me nus, koj yuav ncaim kuv mus lawm, yog li kuv ua koj muam ib zaug kuv npaj tsis tau dab tsi rau koj. Koj nqa kuv txoj saw tes no mus na. Kuv txoj saw tes no mas yog hais tias thaum twg uas koj tiv tes tiv taw, koj xav siv tiag tiag koj mam thau los siv na. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Nws yog dab tsi? Thaum no Nkauj Mog Mim thiaj li muab kiag txoj saw tes coj los khi kiag rau ntawm Zeej Yim caj npab. Ces Zeej Yim thiaj li saib kiag ua ciav txoj saw tes ntawd txawm khov zoj ua kiag lub kauj toog, tiam sis lub kauj toog ntawd txawv txawv thiab zoo zoo nkauj tag zog. Nyob rau ntawm lub kauj toog ntawd qhov nruab nrab ua ib lub qe luaj nkaus li lub qe hlaws luaj nkaus taub ntiv tes ntawd ntshiab ntshiab ci ci tag zog. Thaum no Nkauj Mog Mim thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tij laug, yog hais tias thaum twg koj xav kom ntuj tshav, ces koj plhws lub qe pov ntawm no raws koj sab caj npab nce toj. Thaum twg yog hais tias koj xav kom ntuj los nag, ces koj plhws lub qe pov ntawm no raws koj sab caj npab nqis hav nawb. Tiam sis koj nco ntsoov os, yog koj plhws peb zaug ntuj yuav los nag xuj xuav, ua rau toj roob hauv pes ntxaus ntxias. Yog koj plhws rau zaug, yuav tuam tsam nag daj nag dub, nag yuav los puv liaj, dej yuav los puv hav. Tiam sis yog thaum twg koj plhws cuaj zaug, thaum no nag xob nag cua yuav nplawm sis ntws, toj roob hauv pes yuav ntxaus yuav pob, koj cheem li cas yuav cheem tsis nyob, kwj ha yuav kuav lawm los mus. Niam txiv pej xeem nyob tsheeb tsam ze koj ntawd yuav tau txais kev kub ntxhov na, mas koj yuav tsum tau ceev faj. Ho yog koj plhws nce toj los ib yam nkaus, yog koj plhws peb zaug, txawm yog ntuj yuav los nag loj npaum li cas los nag yuav tu li nrho, tus duab kaj yuav ci ntsaj thuav. Ho yog koj plhws rau zaug, thaum no yuav tshav ntuj nrig, txhua txhia qhov chaw yuav kub lug sov so. Ho yog koj plhws cuaj zaug, ntuj yuav tshav lawm peb niaj peb hlis, txhua txhua hnub yuav tsis muaj ib tauv huab los ntsauv qhov chaw uas koj nyob ntawd. Nplooj xyoob nplooj ntoo yuav zeeg tsaws, me tsiaj me txhu yuav qhuav yuav nqis dej, kwj deg me los yuav tu, kwj ha loj los yuav nqhuab, me ntses nyob nruab deg yuav tuag nruab nqhuab, mas koj yuav tsum tau ceev faj na kuv me nus. Zeej Yim thiaj li hais tias, Me muam Nkauj Mog Mim, koj txoj saw no hwj chim loj heev, tsis tsim nyog koj yuav muab tso rau kuv. tsim nyog yuav tsum muaj ib tug zoo tim tswv qhov twg kav mas thiaj li yuav tsis phom sij. Thaum no Nkauj Mos Mis thiaj li hais tias, Me nus, kuv ntseeg hais tias koj lub hwj chim lub meej mom yeej yuav los txaus los kav tau, thiab yeej tsim nyog rau koj. Es koj mus no ces tshav ntuj los nag los koj ho nco txog kuv ib muag thiab. Xav hais tias koj tshuab ib tug nkauj muam nyob rau sab no tseem txais tos koj txhua lub sij hawm caij nyoog nawb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua li ntawd os, koj nyob no ces ho nco txog kuv thiab, muaj zoo caij nyoog ho tuaj saib tuaj tsham kuv thiab os. Thaum no lub Zeej Yim txawm rov qab los. Thaum nws rov qab los txog saum yaj no, nws mam saib no ua ciav pom Kav Tsawb pw tib pob ntawm ib tsob qab ntoo. Ua ciav Kav Tsawb twb tos tos tsis pom Zeej Yim los, ces tus ntxhais qhev uas tuaj muab xov xa xov rau Kav Tsawb twb rov qab lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li los muab npuaj rau Kav Tsawb xub pwg hais tias, Kav Tsawb, Kav Tsawb sawv, kuv los lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hnov dheev los, Kav Tsawb pom dheev Zeej Yim, ces Kav Tsawb txawm hais tias, Tub huab tais Zeej Yim, yog koj tiag los sav? Kuv xav hais tias ntshe tsam no xyov koj twb zoo li cas lawm no. Ua lub ntuj tsaug, qhov uas lub ntuj tseem muab txoj hmoo zoo, tseem pov hwm thiab tsom kwm koj. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis txhob ua lub ntuj tsaug os. Ua yawm zaj txwv zaj laug yawg dawb hau nyob qab pas dej daj. Yawm zaj txwv zaj laug, yawg dawb hau yog tus coj kuv mus lawm xwb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv xav hais tias tus ntxhais hluas nkauj ntawd lam hais xwb no, yog muaj tseeb li nws hais tiag los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Cia rau wb taug kev mus kuv mam li tham qhia rau koj. Thaum no lub nkawd thiaj li los. Zeej Yim nkawd los los ua ciav txawm pom ib tug tib neeg thov khawv hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub hlab zaum rawv zov ib lub nyuam pog av, nrog tej niag cag nroj cag hmab cag khaub cag tsua pawg pes lug. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Kav Tsawb, koj sim mus noog seb ua ciav tus tij laug ntawd yuav zaum rawv zov lub niag pawg pob luaj ntawd xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua li ntawd tub huab tais. Ces Kav Tsawb txawm mus ze zog rau ntawm tus tib neeg thov khawv ntawd, Kav Tsawb txawm hais tias, Tij laug, yog ua cas koj thiaj li tuaj zaum zov lub niag pob luaj ntawd ko tsis kam sawv mus qhov twg li? Thaum no tus tib neeg thov khawv ntawd txawm teb tib tug tshee hnyo rau Kav Tsawb hais tias, Me kwv, qhov kuv zaum zov nws los vim nws yog kuv tus thawj coj, nws yog tus ntiav kuv. Zaum no nws tuag lawm, kuv muab nws faus tag tsis muaj leej twg ntiav kuv lawm, kuv tsis pom qab yuav mus qhov twg, kuv thiaj li pheej tab zaum zov nws no xwb. Ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj yog ib tug tub qhe ntiav xwb los? Nws thiaj li hais tias, Yog kawg. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog li koj nyob twj ywm ntawm ko tos nawb. Ces Kav Tsawb txawm rov qab rig ntxiag los ti nkaus tos Zeej Yim. Kav Tsawb txawm hais tias, Tub huab tais, kuv twb mus noog los lawm, tus tij laug ntawd yog ib tug tub qhe ntiav xwb, tiam sis nws hais rau kuv hais tias qhov nws tsis kam mus qhov twg, mas vim yog nws tus thawj coj uas ntiav nws tau tag sim neej tuag lawm, nws thiaj li muab faus cia rau qhov chaw ntawd, nws thiaj tsis paub yuav mus qhov twg ntxiv. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, txhais tau hais tias nws yog ib tug tub qhe ntiav uas ncaj ncees kawg nkaus. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog lawm tub huab tais, cov tub qhe ntiav no vim yog lawv yog me nyuam ntsuag puag thaum me me los, tus coj thiab lawv tus thawj yeej iam kom lawv yuav tsum huab hwm thiab hlub lawv tus thawj kom txog qhov txoj sia tu nrho. Yog hais tias tsis tau muaj lwm tus tuaj lees ntiav lawv mus ntxiv, kom lawv tsis txhob mus rau qhov twg, yuav tsum nyob ntawm qhov chaw qub ntawd kom txog qhov txoj sia tu nrho xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces cia rau kuv mam li mus nrog nws tham seb. Ces Zeej Yim thiaj li ncaj nraim rig nrig tuaj txog ntua, Zeej Yim txawm hais rau tus tij laug ntawd hais tias, Tij laug, koj puas kam cia rau kuv ua tus ntiav koj txuas mus ntxiv? Thaum no ces nws thiaj luag ntxhi thiab zoo siab hlo, nws thiaj li hais tias, Tau kawg, yog li thov koj cia kuv ua koj tus tub qhe es koj ntiav kuv thiab. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tau kawg, na txais lub ncuav ntawm no mus noj kom koj muaj zog tso. Zeej Yim thiaj li tib pov kiag lub ncuav mus rau nws txais nkaus tau, ces nws txawm muab noj nrov nkig nkaug tag nrho. Thaum no nws luag ntxhi ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Raws kuv qab los. Ces thaum no lub Zeej Yim thiaj li tau tus tub qhe ntawd, Zeej Yim txawm xav zoj hais tias, hauv lub nroog no txom nyem mus li no na, cov tub qhe uas tus thawj twb tuag lawm los yeej tsis pom qab yuav mus nrhiav noj yuav mus khwv qhov twg ntxiv li lawm los? Ces thaum no Zeej Yim txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, tam sim no wb tsis tau muaj suab muaj npe, tsis tau muaj leej twg paub thiab ntseeg wb uas yuav kam los ua wb cov tub rog. Yog li kuv xav hais tias wb yuav tsum tau siv nyiaj siv txiaj los yuav tub qhe los yuav tub rog los pab wb zaum no. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog lawm tub huab tais. Ces thaum no nkawd txawm los txog rau puag tom ib lub roob do do tag zog, ua ciav muaj ib pab neeg mas coob tiv ua coob lug los sawv ua phiaj yuav thaj tsam li ntawm ob peb puas leej nkaus ntag. Ces Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd txawm los txog ntawd, ua ciav cov neeg no ib leeg ib lub ncua ib leeg ib lub ncua. Tus tswv ntiav faib ncua rau lawv noj, vim rau qhov hais tias hnub no tus tswv no xa lawv mus ua zog ib hnub. Muaj neeg tuaj them nyiaj rau tus tswv ces coj nws cov neeg mus ua zog ib hnub, ces nws thiaj li rov qab coj nws cov neeg los noj mov kom muaj zog. Tiam sis noj tib co ncuav tuaj tuaj pwm, tib co ncuav qub qub twb tsw qaub tag. Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd thiaj li los txog ntawd ces Zeej Yim thiaj li nug hais tias, Tus tij laug, koj cov qhe no, koj cov tub mab tub qhe no koj ntiav lawv li cas xwb? Tus tij laug ntawd thiaj li hais tias, Kuv ntiav ib hlis no ib npib rau ib tug neeg, tiam sis lawv sawv daws yuav ua dab tsi rau kuv los tau tag nrho. Ib hnub no tsuas pub ib lub ncuav xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Vim li cas koj thiaj li tsis muab nyiaj kom ntau rau lawv? Tus tij laug ntawd thiaj li hais tias, Yuav ua cas muab tau, vim rau qhov hais tias hauv peb lub nroog no kuv twb yog tus muaj nyiaj kawg nkaus, kuv twb muab tsis tau npaum. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj ntiav ib npib nyiaj xwb los? Thaum no Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd mas cov npib nyiaj npib kub mas ntau li ntau xwb, thiab nkawd cov npib nyiaj npib kub mas nyiaj tseem tseem nyiaj kub tseem tseem kub xwb ntag, daj rhuv ci ntsa hob xwb. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tij laug, yog hais tias koj kam no, wb xav yuav koj cov tub qhe no. Thaum no ces tus txiv los pav los sis tus tij laug ntawd thiaj li hais tias, Neb xav yuav kuv cov tub qhe los? Yog hais tias neb muab nyiaj txog tes, muab nyiaj haum kuv siab ces kuv muab rau neb xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj yuav npaum li cas? Tus txiv tuam los pav ntawd thiaj li hais tias, Yog hais tias neb muab tau peb choj kub rau kuv, ces kuv yuav muab rau neb ib choj kub no 100 leej. Thaum no mas tub mab tub qhe zoo yam li tej tsiaj uas muaj muag tom tej tog kev xwb, thiab tseem muaj tus nqi phooj ywg tshaj li tej tsiaj lawm thiab, vim rau qhov hais tias noj los noj tsis tau, ho tsis muaj leej twg yuav muaj nyiaj yug npaum thiab. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Ib choj kub no pauv tau 100 tus tub qhe los? Thaum no tus txiv tuam los pav thiaj li hais tias, Yog, neb puas yuav muaj kub raws li neb hais? Yog hais tias neb muaj kub ces muab los pauv li tau kawg. Thaum no Zeej Yim thiaj li them tag nrho yog tsib choj kub, tau tag nrho cov tub qhe yog 500 leej. Tib co tub qhe uas yeej txaus siab hlo yuav tuag tas tus thawj coj txhua lub sij hawm xwb, vim cov tub qhe no txom txom nyem tag zog, tau lub mov noj xwb ces zoo siab kawg nkaus li lawm. Ces Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd thiaj li tau 500 leej tub qhe, uas puav leej yog tib co neeg ua dag ua zog yeej tsis paub ntaus ntaj ntaus riam, tsis paub yuav tua ntaj tua hneev, tsis paub ntaus tes taw ib tug hlo li. Tiam sis Zeej Yim kuj xav hais tias mus tau lawm ib kauj ruam. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.